tham tau luaj nkaus dab. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib mos thiab tshua sawv daws. Nyob li zaj dab neeg no zoo li cas ntawd coj caw yaum tag nrho nej tsoom mloog sawv daws hauv lub siab ntev koom mloog nrog rau kuv thaum pib no mus kom txog rau thaum xaus saib kuv yuav muab tham zoo li cas. Nyob li zaj no ces kuj tham hais tias nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd muaj ib tug tub hluas muaj lub npe hu tias Nuj Txeeg. Nuj Txeeg yog ib tug tub muaj niam muaj txiv thiab niam thiab txiv kuj ua neej xwm teb xwm chaw. Yuav kom muaj muaj nyiaj mas kuj tsis muaj, yuav kom pluag pluag los kuj tsis pluag, kuj xws li hais tias noj xwm teb nyob xwm chaw. Mas Nuj Txeeg mas yog ib tug tub uas txawj txawj qeej heev li no na, tub hluas thaj tsam li ntawm 18 xyoo rau 19 xyoos xwb. Mas Nuj Txeeg txawj txawj qeej heev li los ua ntej no mas Nuj Txeeg txiv mas yog ib tug tub txawj thiab yog ib tug tub uas txawj txawj qeej thiab. Ces thaum no Nuj Txeeg loj los ces Nuj Txeeg txiv qhia rau Nuj Txeeg ces Nuj Txeeg los txawj txawj qeej heev li thiab. Tab sis mas feem ntau nws tshuab qeej ciaj xwb tsis tshuab qeej tuag. Ua ntej tog qaum pes cov txwj laug luag tej thawj coj cov muaj nyiaj, cov tswv zej tswv zos, cov xeev laus xeev hluas, cov tub nom tub tswv tej lawv muaj ntxhais quas, lawv muaj tub yuav nyab muaj ntxhais yuav vauv ces lawv muaj nyiaj ces lawv tuaj thov Nuj Txeeg tuaj ntiav Nuj Txeeg mus tshuab qeej xa lawv tej ntxhais mus ua neej dhau ntawm cov ntxhais thiab tshuav cov tub thiab cov tub niam thiab txiv muaj nyiaj nplua nuj ua nom ua tswv muaj koob nrov npe. Ces lawv cov tub mus muaj nyab no ces lawv kuj tuaj thov Nuj Txeeg mus tshuab qeej tos tub tos nyab thiab ces Nuj Txeeg ces nrov thoob plaws mus rau ntiaj tog qaum pes lauj, neeg tiaj nrag qaum roob txhua leej txhua tus lawv kuj puav leej paub thiab hnov Nuj Txeeg lub npe lub koob lub npe nrov ncha. Mas Nuj Txeeg khwv khwv kawg thiab na, li ntawm ib lub hlis twg mas Nuj Txeeg los txog hauv tsev li ntawm plaub tsib hmos xwb rov luas loo lawm thiab. Ces ho muaj ib lub zos thiab, lub zos ntawd mas kuj nyob deb rau ntawm Nuj Txeeg lawv lub zos ib txwm mas Nuj Txeeg lub npe yeej nrov tuaj mus rau hauv lub zos hauv ntes loo lawm thiab muaj ib tug ntxhais. Tus ntxhais ntawd mas thaj tsam li ntawm 15 xyoo los mus rau 16 xyoo thiab tab tom tiav tiav hluas nkauj. Tus me ntxhais no no ces nws muaj txiv xwb, ho yog niam no ces niam tshiab lawm. Ces nws niam tuag lawm lauj, ces nws txiv mus yuav niam tshiab los txog ces nws txiv tsis hlub tus me ntxhais no li. Tus me ntxhais no yuav tham tus hluas nraug no xwb mas niam tshiab ces tsis pub tham li. Ces niam tshiab los no los tsis yog niam tshiab hluas nkauj thiab, yog niam poj nrauj thiab coj ib pab niag me nyuam los thiab. Ces niam tshiab kuj muaj cov ntxhais thiab, niam tshiab cov ntxhais, niam tshiab tus ntxhais yuav tham tus twg niam tshiab tsis hais tsis cam hlo li. Cov zoo cov phem li cas los kuj xij, niam tshiab mas hais lus mas npliag liag npliag liag npliag npliag thiab nrog tus ntxhais ntawd nrog hluas nraug ntxias hluas nraug ib kuaj ib kuaj xwb thiab ntag. Mas nyob ib hmo los nyob li lawm ntag, nrog hluas nraug mus lawm tsheej qaj tag hmo los niam tshiab yeej tsis hais. Yuav ua hauj lwm thiab tsis ua los niam tshiab yeej tsis quav ntsej, tsuas kom niam tshiab tus ntxhais tau tham hluas nraug xwb. Thiab thaum twg muaj Hmoob tuaj kiag lawm mas niam tshiab nthe kiag tus me nkauj seej uas yog tus ntxhais ntsuag no na. Tus ntxhais ntsuag no mas lub npe hu ua Nkauj Seej no na. Niam tshiab ces nthe nqho Nkauj Seej kom los ua hauj lwm, niam tshiab tus ntxhais yuav nrog Hmoob tham. No ces niam tshiab niag siab phem phem tsis pub Nkauj Seej tham Hmoob li. Nkauj Seej yuav tham tus no los niam tshiab txiav npluav, yuav tham tus tod xwb los niam tshiab txiav npluav thiab. Niam tshiab dag rau cov Hmoob ntawd hais tias tus ntxhais no mas yog ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag xwb na, muaj muaj tus thiab muaj muaj ntshauv li. Nws mas yeej tsis xav a tsis da dej nws lub cev mas muab li muab tus li tus xwb na, mas tsis txhob tham nws. Kuv tus ntxhais mas thiaj yog ib tug ntxhais muaj niam muaj txiv thiab kuv tus ntxhais thiaj xav a tsis txiaj nquag tshaj plaws li na. Ces thaum no ces tus me ntxhais Nkauj Seej thiab thaum no nws kuj txom nyem, nws kuj ua qhev ua liaj ua teb. Ua cas los tau ib ntus ntawd nws txawm cia li mob mob daj ntseg li xwb lauj, tsis muaj zog li lauj. Ces niam tshiab los niam tshiab tsis hlub li thiab, ho txiv los txiv mus txiv hauj lwm pw liaj pw teb tsheej qab tog hli mam li los tsev. Ces tus me ntxhais mob mob, tus me ntxhais ces tsis muaj ib lub zog li lawm. Thaum no ces me ntxhais txiv kuj ho pw rau teb lawm. Ces Nkauj Seej tseem tso xov mus rau tom teb hais tias hais kuv txiv los, ntu no kuv tsis xis neej thiab kuv mob mob heev. Ces niam tshiab thiab Nkauj Seej thiab los mus rau niam tshiab lawv cov me nyuam no mas lawv ua li ib thaj teb. Ho los mus rau Nkauj Seej txiv no mas nws mus nws ib thaj teb, sawv daws mas yeej ua ke no los mas tab sis mas niam Tshiab thiab Nkauj Sa lawv mus ua thaj teb no lawm ces yuav kom nws txiv mus pw zos thaj teb tos. Rau qhov tias yog nws txiv los mus thiab ces niam Tshiab tsis zoo txib Nkauj Sa heev ces txhua tsav txhua yam ces nws txhob txwm coj Nkauj Sa khiav kom dim ntawm nws txiv thiaj tau zoo txib tau cem xwb. Ces los mus rau thaum ntawd los Nkauj Sa mob mob ces Nkauj Sa tsis muaj zog li lawm, tab sis tseem ua hauj lwm fab pes fo niam Tshiab ces nthe qho nthe qho xwb ces sawv nkawd khuav rau ub rau no xwb. Tsis muaj zog, lub zog los tag nrho, ua hauj lwm los vau koj vau kuv, thaum no ces ua quaj ua quaj. Ces Nkauj Sa tseem txo xov mus rau kom lawv pab hais rau Nkauj Sa txiv hais tias kom los tsev. Tej ntu no Nkauj Sa los sab sab thiab muaj muaj mob tsis muaj ib lub zog li lawm, niam Tshiab los niam Tshiab tsis hlub li. Es kom Nkauj Sa txiv los mus saib Nkauj Sa ib ob hmo rau Nkauj Sa txiv mam li rov qab mus pw teb. No ces lawv txawm muab xo mus rau Nkauj Sa txiv, ces thaum no Hmoob mas ua teb deb deb thiab ces lawv siav los loj thiab. Ces Nkauj Sa txiv ho tsis los thiab, nws txawm ho cia rov qab muab xo los mus nug tus niam Tshiab hais tias seb mob li cas los tsis mob. Ces lawv ho muab xo los mus rau niam Tshiab ces es Nkauj Sa mob na mob li cas kom koj hais mus rau Nkauj Sa txiv seb Nkauj Sa txiv los maj maj ua liaj ua teb thiab es yog hais tias mob no ces Nkauj Sa txiv thiaj li paub los. Ces Nkauj Sa niam Tshiab hais kiag mus tias ub, twb tsis mob, nws lam dag xwb, twb tsis mob, kav tsij ua teb. Ces Nkauj Sa txiv los rau siab ntso ua teb xwb lauj, yeej tsis paub txog tom vaj tom tsev hais tias tus me ntxhais ces Nkauj Sa ces ntsej muag daj li ho qhov muag ces nrov tag li lawm. Ua hauj lwm ces vau koj vau kuv xwb, los niam Tshiab ces nthe nqho nthe nqho ntuj teb tag hmo tsis tau pw ntuj kaj xwb ces cov ntxhais nyuam qhuav mus nrog luag nyuam qhuav pib sawv xwb los Nkauj Sa twb mus ev taws los txog, Nkauj Sa mob mob ces tag kis ntawd Nkauj Sa txawm tuag lauj. Nkauj Sa niam Tshiab cov me ntxhais ces mus deev hluas nraug rau puag tim hav zoov, ua cas ntuj kaj lawm cov me ntxhais los zom zaws tsis pom Nkauj Sa los mus rau taws. Nkauj Sa niam Tshiab ces cia nthe nthe kom cov me nyuam yaus los mus tsa seb ua cas Nkauj Sa tsis sawv li, kom cia li sawv los mus rau taws es cov me ntxhais twb los lawm yuav nrhiav mov noj, es yuav mus pw liaj pw teb dua thiab. Ces thaum no cov me yaus niam Tshiab cov me nyuam mam li mus tsa Nkauj Sa tom txaj ces ub, ua cas Nkauj Sa siav twb tu lawm tub txhav qhi lawm xwb. Ces lawv txawm muab Nkauj Sa coj los ua dab ua qhua xwb na, muab ua dab ua qhua tau li ib hmos ntau xwb rau qhov nws tsis muaj niam lawm. Ces Nkauj Sa niam Tshiab yeej txwv npluav tu nrho tias tsis pub ua dab ua qhua tab sis mam li cas los kuj loj lawm thiab ces Nkauj Sa txiv kuj hais tias ua tsis tau li ntawd. Phem thiab zoo los yog kuv tus ntxhais lawm, hnub no tsis muaj nws lawm txawm yuav txom nyem npaum li cas los yuav tsum nrhiav kom tau ib tug npua coj los tsa nees thiab nrhiav kom tau ib tug npua coj los tua rau tej kwv tej tij noj es mam li muab coj mus pov tseg. Ces thaum no ces ub, txawm muab Nkauj Sa coj mus faus, coj mus faus rau sab roob txog ncauj ke sab nraum ub puag pem hauv dej lawm lauj. Ces thaum Nkauj Sa tuag tag nrho thaj tsam li ntawm peb hnub los plaub hnub ntawd, mas Nkauj Sa rov qab los hauv vaj hauv tsev no na, rov qab los tau thaj tsam li ntawm plaub hmo los tsib hmo ua ke sib txuas zws li thiab ces kuj tsis los lawm. Mas Nkauj Sa los mas nyob nyob mas cia li pom Nkauj Sa tug niag dub nciab sawv nres nrheev ntawm tej kaum tsev li ntag no na. Mas me nyuam yaus qa laus tom ncauj xwb cia li pom tiag tias ub, Nkauj Sa nyob rau ntawd, ua cas cia li khiav vij voog sawv daws ntshai heev li na. Tiam sis mas kuj los tau li peb plaub hmo xwb ces kuj ntsiag to lawm thiab ces Nkauj Sa kuj tsis los lawm. Ces thaum ntawd Nkauj Sa twb tuag los mus tau ntshe thaj tsam li ntawm peb lub hlis los rau plaub lub hlis lawm lauj. Mas Nkauj Sa yog ib tug ntxhais ntsuag xwb, txawj txawj tshuab nplooj no thiab lauj, qw nplooj tshuab nplooj mas kho siab zim xwb ntag. Ces los mus rau lub sij hawm ntawd ces muaj ib tug xeev laus nyob rau hauv Nkauj Sa lawv lub zos ntawd tus ntxhais txawm mus ua neej. Ces tus xeev laus tus ntxhais no los mus yuav ib tug tub, nws niam thiab nws txiv los kuj yog pog cua thiab yawg cua ntawm tus tub kuj ua xeev laus thiab ces ob tog kuj puav leej muaj nyiaj tag nrho huv tib si. Mas thaum ub Hmoob noj tshoob mas yog tias koj ua nom kuv los ua nom mas noj tshoob mas xya hnub xya hmo li lawv hais na. Xya hnub xya hmo qaug, xya hnub xya hmo niam txiv kwv tij neej tsa niam txiv laj mej pej xeem yeej pab dej pab cawv tuaj thiab ces sawv daws cub cov haus xwb thiab ces yeej qaug li xya hnub xya hmo li ntag. Ces thaum no ces ob tog thiaj li tias, Ub, wb tus ntxhais los kuj yog ib tug ntxhais nyob muaj koob muaj npe muaj meej mom thiab, wb ua niam ua txiv los kuj muaj koob nrov npe muaj meej mom thiab. Ho neb los kuj yog, kuj muaj koob nrov npe muaj koob muaj meej mom thiab, kuj yog ib tug tub tsheej haj tsis txiaj thiab. Los mus rau hnub no wb ob tug tub sib sau ua neej lawm ces ua li no na, wb mus caw Nuj Txeeg nyob rau ntuj Suav teb tom taug tuaj mus. Lawv ib txwm cav hais tias Nuj Txeeg yog ib tug neeg nrov nroo twm tuaj mus hais tias, kuj tsis tau pom thiab tias txawj txawj tshuab qeej zoo zoo heev. Ces yog li ntawd hnub no wb yuav noj wb tus tub thiab tus ntxhais rooj tshoob ces wb tso neeg mus caum kom tau Nuj Txeeg tuaj tshuab qeej. xa kuv tus me ntxhais mus ua neej thiab tos txais koj tus tub tus me nyab txhob nqa rau nkawd lub me neej. Ces lawv txawm tso neeg tuaj mus hais Nuj Txeeg na, ces lawv mus hais mas thaum no mas mus ko taw xwb thiab. Ces Nuj Txeeg txawm tias, Ua li no na, nej mus ua ntej es kuv mam li lawv qab tuaj, nej yeej meem mus npaj es txhob nyuaj siab, kuv mam li lawv qab tuaj. Ces los mus rau kiag hnub ntawd xwb ces hnub ntawd ntuj kaj tag kis ces hnub ntawd yog hnub uas lawv tshuab qeej ua kev zoo siab los mus rau Xeev Laus tus ntxhais thiab Xeev Laus Tom Ub nkawd tus tub. Ces los mus rau hmo no Nuj Txeeg yuav tsum tuaj kom txog hmo no es hmo no sawv ib hmos ces ntuj kaj tag kis sawv ntxov tsees yuav tshuab qeej thaum sawv ntxov ntawd ntag. Ces Nuj Txeeg tuaj lauj, Nuj Txeeg rau siab ntso tuaj ntag, tuaj txog rau puag tim ntug zos kiag xwb. Muaj cov neeg dua kev mus dua kev los, cov hnub no mas sawv daws yeej tos rawv Nuj Txeeg xwb ne, tos tshaj plaws ces sawv niam txiv pej xeem ces yeej sawv daws tos Nuj Txeeg xwb, paub tias Nuj Txeeg tuaj lawm. Ces cov neeg mus liaj mus teb, Nuj Txeeg tuaj txog rau puag nram teb, nug lawv tias lub zos no tshuav deb xwb, lawv tias ub tsis deb lawm lauj, nyob rau sab roob sab nraud lawm xwb, koj hla lub roob no rau sab nraud xwb ces peb lub zos nyob rau zeeg tiaj nraud ces koj mus txog nraud xwb ces peb nyob rau nraud lawm. Ces thaum no tav tau thaj tsam li ntawd tav tau li 5 moos nce mus rau 6 moos hnub liab plis rau puag tim npoo ntuj lawm ntag. Ces cov neeg twb los mus teb los mus nruas tag nrho lawm na, ces Nuj Txeeg tseem nyob rau ntawm ntug zos ces tsaus ntuj, tseem nyob rau ntug zos tias tsaus ntuj los mam li mus rau tim zos. Mus rau tim zos los neeg coob coob thiab ces ntsib npoo pes ntxuas xwb ces dej los tsis tau da thiab tuaj ib hnub no sab sab thiab ces so me ntsis me ntsis tso da dej tag no ces mam li mus rau tim zos kom tsaus ntuj zuag no ces hnub poob mus poob phav thav rau puag tim zos. Ces nyob rau ntawm tus dej ntawd nyob rau puag pem hauv dej mas yog qhov chaw uas foom nkauj see, tus dej ntawd mas kuj tsis loj thiab. Tus me nyuam dej pob zeb mas ua doog dav kwj ha ces dav tsawv, pob zeb ces sib rho pes daws, pob zeb ces luaj nkaus li kav thav luaj phov luaj qhov txos, doog dav rau puag pem kwj ha ces tog tog lawm xwb. Ho tus me dej ntws ntshiab si xwb ces Nuj Txeeg txawm los txog rau ntawd ces txawm tias, Ab, lawv hais li ntawd no ces tshuav tsis deb lawm xwb ces tam sim no los tuaj txog qhov no lawm thiab dej los tsis tau da thiab tuaj ib hnub no tawv tawv fwm thiab tsw tsw kaus thiab ces cia da dej rau ntawm no me ntsis rau mam li mus rau nraud. Ces Nuj Txeeg txawm los mus da rau tsuag dej tag nrho ces txawm txav mus rau pem qaum kev me ntsis no na. Nyob rau ntawd mas lawv mus cuam tua ib tug me nyuam cia dej rau ntawd ces da dej tsuag tsuag tag nrho ces hnav kiag khaub ncaws rau. Nws txawm muab nws rab qeej coj los mus sim seb ib hnub no tsam me pliag muaj tus puas nti ho lam puas li cas no ces mus tsuag rau tid no ces ho txaj muag, nws txawm xav li ntawd no na. Ces nws txawm muab kiag nws rab qeej coj los tsuag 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 ob peb tiv qeej xwb ua cas txhua ntiv kuj txawm txais zoo thiab kuj nrov koob zim xwb thiab ntag meej riam xwb. Ces ua cas nws quav tshuab rab qeej tso plhuav xwb ntag ua cas muaj ib lub tshuab, suab tshuab nplooj teeb koob zim pem kwj ha tuaj thiab ntag. Yeej xav zoj tias npag, ua cas lub suab qwv nplooj no yuav nrov tau nkig nkuav thiab kho siab zim li no. Es leej twg pom kuv lawm pob, kuv saib zoo nkaus li twb tsis muaj leej twg lawm na, tam sim no twb yuav luag tsaus ntuj lawm thiab hnub twb poob qho lawm. Es leej twg ho tseem pom kuv lawm thiab ne? Nuj Txeeg mam li sawv tsees mam li xam kiag rau, saib kiag mus rau pem hauv dej deb thaj tsam li ntawm 30 mev rau 40 mev ntawd nyob rau pem pob zeb mas sib rog rau dam xwb. Saib kiag ua cas pom ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tav kev nyob kiag rau pem, tus pem mas yog Nkauj See ntag na. Saib ua cas yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj nyob rau pem. Thaum no pom txij kiag ntawm hauv siab mus rau saum xwb plaub hau ntxhee ncees. Tus raws daim nplooj, thaum no tshuab ob peb teg xwb tseem muab daim nplooj pov rhees rau av lawm. Ces thaum ntawd mas nws zaum rau ntawm lub pob zeb mas ib txhais ko taw mas nrov rau hauv dej, tab sis mas thaum no Nuj Txeeg pom nyob rau li hauv siab mus rau saum lub cev hauv xwb. Nuj Txeeg txawm xav zoj tias npag, sim neej no ua cas tus ntxhais pem yuav mus zoo nkauj tag npaum li no. Tej zaum ntshe lawv nyob rau sab nraud ze nraum no thiab es lawv tuaj mus da dej pob los yog hais tias cov neeg lawv mus liaj mus teb los es nws mus ua ntej rau pem mus da dej rau pem lawm na, puag ta kuv da dej rau ntawm no ntshe nws pom kuv tag lawm pob. Thaum ntawd mas Nkauj See yeej tsis quav ntsej tsis saib Nuj Txeeg li thiab, ces Nuj Txeeg txawm sam plhaws rau saum lub pob zeb thiab txav zog pem toj saib kiag mus rau pem. Ub, Nkauj See zaum rau pem os, qaws txais me ceg hnav me tiab Hmoob dawb paug, hnav lub me tsho hluas nkauj tawg paj rhiv xwb ntag. Nws muab daim me tiab yawm hlo los mus maj mam daus dej los mus ntxuav txhais me ncej puab los mus rau txhais me plab hlaub maj mam plhws. Hnav ces me khaub ncaws tawg paj paug, Nuj Txeeg txawm xav zoj tias ub, tus no ntshe hluas nkauj pob. Yog Hmoob poj niam, nws yuav tsis tuaj da dej ib leeg li no, ntshe nws hnov kuv tshuab qeej. Yog Hmoob poj niam lawm nws yuav tsis qw nplooj teb kuv na, tus no ntshe yog hluas nkauj pob, Hmoob tej ntxhais pob. Kuv sim txav ncauj nug seb ib los seb nws puas tau muaj txiv los tsis tau. Ces Nuj Txeeg txawm cia li hu kiag ib los hais tias, Eb, nyob zoo os tus muam, hluas nkauj nyob zoo os. Ces ua cas Nkauj See txawm cia li tsa kiag taub hau tuaj ntag, tib faib cov me plaub hau, ua cas hniav mas txi vog dawb paug ho, kav liam ces ntsej muag kav liam tau txi nkaus li. Ces Nuj Txeeg txawm thov txim os, koj muaj txiv lawm los tsis tau ne? Nkauj See txawm teb hais tias, Ub, nyob zoo os leej nus, kuv tseem tsis tau muaj txiv os. Ces Nuj Txeeg txawm cia li txav mus rau pem toj thiab hais tias, Yog koj tsis tau muaj txiv no ces kuv txav los pem koj thiab kuv xav los nrog koj tham ob peb los puas tau? Nkauj See txawm teb hais tias, Aw, tau kawg mas leej nus. Ces Nuj Txeeg txawm cia li nqa kiag Nuj Txeeg rab qeej thiab thaum ntawd mas pov phuam thiab ces khaub ncaws ib co khaub ncaws no ces yeej npaj nyob rau nram kev no. Ces thaum ntawd no ces nws qaij hlo nws rab qeej ces txawm nce mus rau pem no. Nws mus txog ntua rau pem xwb saib kiag ua cas ub, yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tshaj plaws luag ces kaum hniav dawb paug, kaum hniav ces sib txig zos kav liam ces tom txij nkawm me caj soob xais qhov muag ces kauj kev zeem xwb ntag. Nuj Txeeg txawm teb hais tias, Tus muam, es hais li koj no koj tsis tau muaj txiv los? Nkauj See txawm teb hais tias, Kuv twb tsis tau muaj txiv os. Nuj Txeeg rov qab hais tias, Tsam no twb tsaus ntuj lawm es koj tseem mus dab tsi thiab ua li cas tsam twb tsaus ntuj lawm? Koj tseem da dej rau ntawm no xwb es koj ib leeg xwb los los leej twg thiab? Thaum no ces Nkauj See txawm teb tias, Aw, kuv ib leeg xwb, twb yog yuav tsaus ntuj thiab es kuv los da dej rau ntawm no, kuv hnov koj tshuab qeej es kuv saib koj, koj yog Nuj Txeeg. Ib txwm peb sab zej sab zos peb teb chaws no, peb yeej txhua leej txhua tus piav koj lub koob, peb yeej hnov txog koj lub npe. Es puas yog hais tias koj yuav tuaj mus tshuab qeej rau xeev laus tus ntxhais mus ua neej na? Nuj Txeeg txawm hais tias, Yog los mas, twb yog hais tias kuv nyob rau ntuj Suav teb tom taug, nyob rau ntuj Suav teb tom no es xeev laus tus ntxhais mus ua neej es lawv tuaj raws kuv kom kuv tuaj tshuab qeej xa xeev laus tus ntxhais mus ua neej no. Es ua li tus muam, nej lub zos tshuav nyob hov deb lawm xwb, thiab koj lub tsev ne puas nyob rau tim lub zos tim na? Ces thaum no Nkauj See txawm teb rau Nuj Txeeg tias, Tus nus, kuv lub tsev nyob rau puag pem hauv dej pem os, tab sis peb lub zos no ces nyob tsis deb rau sab nraud lawm xwb. Koj ntxeev hlo lub roob no rau sab nraud xwb ces koj ntsia ntsoov mus rau pem peb lub zos lawm ces niam txiv neej tsa, niam txiv kwv tij neej tsa vaj tse npog pem luag tid lawm xwb. Ces Nuj Txeeg txawm hais tias, Ua li es koj hais tias koj nyob rau puag pem no yog ua li cas koj ho hais li koj? Ces Nkauj See txawm hais tias, Au, twb yog hais tias kuv yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, kuv tsis muaj niam. Kuv muaj txiv, kuv tshuav niam tshiab thiab kuv txiv mus yuav niam tshiab los lawm, tab sis mas niam tshiab tsis hlub kuv li. Es niam tshiab xa kuv tuaj mus zov qaib nyob rau pem, kuv yeej nyob thawm niaj thawm xyoo, kuv yeej zov qaib rau puag pem hauv dej pem. Es zoo siab hnub no koj tuaj Nuj Txeeg, tab sis mas tu siab hais tias ntshe kuv yuav tsis pom koj tawg qeej xa xeev laus tus ntxhais mus ua neej os. Nuj Txeeg saib ua cas yuav mus zoo nkauj tag npaum li thiab kav liam tom txig nkawd xwb. Tsam no los lub hnub poob qho lawm thiab tsaus ntuj lawm zuj zus lawm lauj, kab tsaus ntuj ces quaj zig qeej lawm xwb, yuav tsaus ntuj lawm tiag lauj. Ces Nuj Txeeg txawm hais tias, Tus muam, koj hais tias koj nyob rau pem na koj tsis xav li cas no ces hmo no los twb tsis tau yog kuv hmo tawg qeej thiab ntuj kaj tag kis kuv mam li tshuab qeej. Es koj puas kam na? Yog tias koj kam no ces hmo no kuv nrog koj mus rau pem koj thaj teb qab es kuv mus saib koj thiab nrog koj tham pem ib hmos. Ua cas kuv yuav mus nyiam koj tag npaum li es li cas los thov nrog koj nyob ib hmo pem teb qaib yog? Ces Nkauj See txawm hais rau Nuj Txeeg tias, Tsis tau leej nus, yog tias koj nrog kuv nyob no ces nyob tau ntag, tab sis yuav kom kuv coj koj mus rau pem tsev teb qaib no ces kuv tsis kam. Rau qhov tias kuv niam tshiab los nyob rau pem thiab ces kuv niam tshiab mas nyaum nyaum heev li na. Yog kuv niam tshiab pom thiab paub hais tias kuv coj koj mus rau pem ces kuv niam tshiab yuav muab kuv tua pov tseg ces ntshe kuv yuav coj tsis tau koj mus rau pem teb qaib. Tiam sis mas yog koj nrog kuv nyob rau ntawm no no ces nyob li cas los nyob tau ntag. Ces Nuj Txeeg txawm thaum no mas nws tsis paub hais tias yog dab li thiab, thaum no sim neej no hluas nkauj zoo nkauj tag npaum li no, na ces me khaub ncaws Hmoob tawg paj paug xwb kab liam toj txiv nkawd ntag. Ces Nuj Txeeg txawm hais tias, Me ntxhais, me leej muam, es koj hais li koj ne, koj puas kam wb nyob rau ntawm no na? Ces Nkauj See txawm hais tias, Nkauj See txawm cia li taw tes rau tias fab tias, Kuv tuaj tid tuaj es yog nyob nyob no ces wb mus nyob rau sab tid. Nuj Txeeg saib mus rau tid ua cas hav zoov tom ntej xwb, hav khaub tsaus nyob twb tsis muaj kev qhov twg tsis muaj chaw nyob li. Nuj Txeeg txawm nyob rov qab hais tias, Nyob rau ntawd twb tsis muaj chaw thiab twb tsis muaj kev ne, es koj yuav mus nyob li cas thiab koj tuaj li cas? Koj yeej tuaj txhua txhua hnub ntawm no los yog tuaj hmo no xwb? Ces Nkauj See txawm teb hais tias, Au, twb yog hais tias hmo no kuv nyuam qhuav tuaj da dej ntawm no xwb, hnov hais tias koj yuav tuaj mus dua kev no, Ces kuv xav xav pom koj kuv yeej paub hais tias kuv tsis muaj lub cib fim yuav los mus pom koj nyob rau tim tsev tshoob. Ces kuv xav xav pom koj, koj lub npe mas niam txhua leej txhua tus piav, tus hlob mus rau tus yau, txhua leej txhua tus puav leej pom koj tag nrho. Ces kuv paub hais tias koj yuav tuaj dua kev no ces kuv thiaj li txhob txwm tuaj da dej ntawm no es tos nco xwb, ua li cas hnov koj lub suab qeej rov les. Kuv saib kiag ces yog koj xwb es kuv thiaj li kwv nplooj teb koj ntag. Hmo no mas yog thawj thawj hmo kuv tuaj da dej xwb os. Ces ab, zoo nkauj dhau lawm lauj, Nuj Txeeg xav zoj hais tias li cas los puam chawj txiav txim siab hlo hmo no. Kuv nrog tus hluas nkauj no tham ib hmos tso, ntuj kaj tag kis kuv mam li cuag tib ntxov mus rau pog tim zos Hmoob mam li mus npaj mam mus tsob qeej nyob rau sawv ntxov xwb. Ces thaum no Nkauj See txawm cia li yaum Nuj Txeeg hais tias, Leej nus, yog koj tsis xav li cas no ces hmo no koj nrog kuv nyob ib hmos tso, rau qhov hmo no los koj twb tsis tau txog caij tshuab qeej thiab. Es sim neej no xyov hmoov dab tsi hnub no thiaj li tau ntsib koj, es nim tau ntsib koj ib leeg tim ntsej tim muag. Ib txwm yav tag mas koj lub npe tuaj txog peb lub zej lub zos lawm thiab, tab sis mas zaum no pom koj kiag koj zoo nraug, phim koj lub suab lub npe koj lub cev, los phim kiag koj lub suab lub npe tiag tiag li. Yog koj tsis xav li cas no ces hmo no koj nrog kuv tham ib hmos es kaj ntug tag kis koj mam li mus koj mas yuav. Ces Nuj Txeeg txawm zoo siab thiab lauj, Nuj Txeeg txawm hais tias, Es yog li ntawd wb yuav mus nyob li cas es koj niam thiaj li tsis pom mas? Nkauj See txawm hais tias, Tsis nyuaj, koj nrog kuv mus ces wb mam li mus pw rau pem nram hav zoov no xwb ces kuv niam tshiab tsis paub, es tag kis koj mus lawm ces kuv mam li cuab tib ntxov mus rau pem tsev qaib mus ua hauj lwm xwb ces niam tshiab tsis paub niam tshiab tsis cem. No ces Nuj Txeeg txawm tias, Yog li koj no ces koj tos kuv no ces kuv nqa kuv pob phuam thiab kuv qhov me khaub ncaws nrad kuv los wb mam li mus na. Ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm lauj. Ces thaum no Nuj Txeeg txawm ncaj qha los nqa kiag Nuj Txeeg pob phuam thiab ces me khaub ncaws mus txog kiag rau pem ntag. Ces me Nkauj See txawm cev kiag tes hais tias, Muab koj txhais tes los rau kuv tuav wb mus. Nuj Txeeg txawm cev kiag tes mus tuav Nkauj See txhais tes, peb cov niag txiv neej mas haj yam puav leej thiab tias poj niam thov tuav tes ces haj yam kam thiab no. Ces Nkauj See mas yog ib tug zoo zoo nkauj tshaj plaws sim neej no, Nuj Txeeg cov hluas nkauj ib txwm pom dhau los mas txhua lub zej txhua lub zos tuaj mus tom Nuj Txeeg tsis muaj ib tug zoo nkauj npaum li tus no hlo li. Ces thaum no ces Nuj Txeeg nyiam heev lawm lauj, Nuj Txeeg txawm cia li cev kiag tes tuav kiag ua cas txhais tes txias txias tshaj plaws li, txhais tes mas txias npaum li pob zeb xwb. Nuj Txeeg txawm hais tias, Ua li cas Nkauj See, me leej muam, koj txhais tes yuav mus txias tag npaum li no yog ua cas? Nkauj See txawm hais tias, Ub, Nuj Txeeg, twb yog hais tias kuv los nyob rau hav zoov hav tsuag thiab kuv kov dej es tej zaum ntshe kuv tes thiaj li txias txias xwb. Ces thaum no ces nkawd txawm cia li nce dhau plaws rau ntug dej xwb ces ub tsaus ntuj kiag lawm lauj. Nuj Txeeg mas tsis pom kev ntag tab sis mas ua cas tus me hluas nkauj mas pheej maub txuj txoom rau ub rau no ua ntej rau tod lawm ho tus me dub lug dub lug rau tod lawm. Thaum no ces Nuj Txeeg ces tuav rau tes thiaj muab maub lawm xwb. Muaj ib nyuag pliag zoj xwb nws txawm cia li hais tias, Nuj Txeeg, tsam no los tsaus ntuj lawm thiab ces wb zaum rau ntawm no. Es hmo no li cas los wb nyob rau ntawm no, tag kis no ces koj mam li mus na. Nuj Txeeg txawm tias, Aw, ua li ntawd. Ces hmo no ces Nuj Txeeg thiab niag Nkauj See tus me nkauj dab ntawd nkawd txawm cia li zaum rau ntawd lauj, sib puag rau ntawd ntag. Sib tham ntawd tsaus ntuj ntub nti xwb ho tsis paub tias xyov Nkauj See rau zaum rau ntawm ib sab ntshe muag xiav xiab ho ntshe muag phem los tsis paub tias xyov yuav ua li cas. Nuj Txeeg tsuas xav hais tias lub me ntsej muag ces kab liav tom txi nkawd me caj soob xais li pos tas xwb. Ces Nuj Txeeg rub rhe Nkauj See rau ntawm xub ntiag puag kiag ua cas txhua tsav txhua yam. Thaum no ces sim ywj siab xwb, txoj me kev hlub Nkauj See yeej tsis muaj ib qho tib hlo li, rau qhov Nuj Txeeg no mas yog ib tug muaj koob nrov npe. Thiaj mus tham hluas nkauj ces txhua txhua tus hluas nkauj mas nws yeej tham tsis nyuaj li no, tham hmo ntawd ces tau raws hmo ntawd xwb ntag, tham hmo ntawd ces tau puag hmo ntawd xwb ntag. Ces ub, Nuj Txeeg txawm cia li muab Nkauj See puag tom hav zoov lauj, tsaus ntuj ntub nti os, kab tsaus ntuj mas quaj zib qeej ho, hnub no kov mas dhia ruj ruaj rau ub rau no sib nrhav sib nrhav xwb, tau txuas mas quaj nruj nrawj pem nram tej me kwj ha tuaj. Tej me kab tawm tsaus los mus rau tej me tsau tsiav mas ntsaim tsiav rau ub rau no xwb. Ces thaum no Nuj Txeeg txawm muab Nkauj See deev tag ces ub, tuaj ib hnub no ces tshaib plab lawm thiab lauj. Ces Nuj Txeeg txawm hais tias, Ab Nkauj See, nej lub tsev teb nyob puas deb rau ntawm no? Ua cas tuaj ib hnub no tsis tau noj hmo thiab noj su tag lawm tab sis mas zoo nkaus li me ntsis tshaib plab kawg li thiab. Es Nkauj See txawm hais tias, Ub, Nuj Txeeg, koj tshaib plab los? Nuj Txeeg txawm hais tias, Yog kawg, zoo nkaus li kuv tshaib plab heev. Ces Nkauj See tias, Nuj Txeeg, yog li koj no ces koj nyob twj ywm qhov no, kuv mam li mus nqa mov tuaj rau koj noj na. Nuj Txeeg txawm tias, Ua, tsis tau luag pob, tsaus ntuj twb nti li no es koj yuav mus li cas thiab? Twb tsis muaj teeb thiab es koj tsaus ntuj twb nti xwb koj yuav mus li cas? Ces Nkauj Saw tias, Tsis ua cas, koj txhob ntshai na, koj nyob twj ywm qhov no, koj txhob mus qhov twg, ib me pliag kuv thiaj li nrhiav tau koj. Kuv pom kev kawg, tej zaum ntshe koj tsis tau maub dua ces ntshe koj tsis pom kev. Tiam sis mas kuv ces kuv yeej mob maub lawm thiab ces kuv pom kev kawg es koj txhob nyuaj siab, kuv mam li mus nqa mov tuaj rau koj noj. Ces Nkauj Saw txawm cia li sawv tsees mus lawm lauj, mus ib nyuag pliag zoj ntshe thaj tsam li ntawm 30 nas this ntawd. Mas nyob rau hmo no nyob rau pog tim niam tshiab thiab nyob rau tim Nkauj Saw txiv lub tsev mas txawm hnov qhib qhov rooj no na. Twb thaj tsam li ntawm 9 moos lawm lawv txhua txhua tus pw tag nrho lawm, ua cas txawm hnov qhov rooj qhib nrov qev no. Nkauj Saw niam tshiab mas nws ob niag ntxhais mas tham tham Hmoob ces yeej tsis tsaug zog li os. Ua cas qhov rooj qhib nrov qev txawm xav tias ntshe ob tug ntxhais sawv mus tham Hmoob los yuav ua cas txawm sawv tsees los mus xauj seb puas yog Hmoob. Xav saib seb puas yog tus nws nyiam na, yog tus nws nyiam no mas nws zoo zoo siab thiab pub kiag rau pw ua ke, ho yog tus nws tsis tshua nyiam no ces tsis tshua kam pw nrog ua ke. Mas niam tshiab mas nrog ob tug ntxhais tas los nrog ib kuaj ib kuaj ib kuaj li na, hnov Hmoob nrov rhuav xwb ces niam tshiab sawv tsees mus nrog tham li ntawd, mus nrog tus ntxhais ntxias hluas nraug li lawm ntag. Ces ua cas txawm hnov qhov rooj qhib nrov qev no xwb ces niam tshiab mloog zoj, Ub, ntshe yog kuv ob tug ntxhais sawv mus tham Hmoob pob, los yog tias muaj Hmoob los nrog kuv ob tug ntxhais pw pob. Ces niam tshiab mloog zoj ua cas ntsiag to xwb, niam tshiab txawm hu kiag ob tug ntxhais ua cas ntsiag to xwb thiab tsis teb los li. Txawm sawv tsees los mus rau kiag taws thiab, ua cas xam ncig lees rub rau no los kuj tsis pom lub qhov rooj qhib ntshuv cia los li. Sawv tsees mus nraum zoov kuj tsis pom ob tug ntxhais thiab, los mus xauj rau tom txaj, ob niag ntxhais pw qaj qug nyuag tom txaj. Txawm tias, Npaum dev, tsis yog neb sawv mus nraum zoov los? Ob niag hluas nkauj tias, Tsis yog a. Es puas yog tias Hmoob los nrog neb pw na? Ob niag ntxhais tias, Tsis paub a. Ces thaum no txawm xav tias ntshe qhov rooj tsis kaw ntshe ob phoom xwb no ces tus niam tshiab txawm muab qhov rooj rov qab qos ces rov qab mus pw lawm. Ces ua cas pw ntsiag zog qhov cub ntshaus zog xwb txawm hnov kov kov lauj kaub tais diav ib yam li miv ces niam tshiab txawm qw hais tias, Neb los, neb los noj mov los? Ua cas ntsiag to xav ntshe ob tug ntxhais sawv los nrhiav mov noj no. Txawm hu ib suab cas ntsiag to xwb thiab, ntsiag tag nrho li ntawd ces ua cas hmo no niam tshiab lawv mov los cia li kuj tag lawm thiab, lawv ua me ntsis me ntsis xwb ces mov tsis txaus noj thiab lawv twb muab sij huam noj tag lawm, tsis muaj mov lawm. Tab sis nyob rau pem lub yias mas tab tom haus ib co npua qhaum thiab cov niag qos thiab cov niag pob kws mas sib xyaw pem rhev li na. Ces ua cas hnov kov tais diav li ob peb teg xwb ces cia li ntsiag to ces mloog mas zoo nkaus li cia li lauj ib lub tais thiab los mus rau ib rab diav los ob rab diav khav ntsiag zog lawm. Ces ua cas txawm hnov daus cov npua qhaum no kov lub yias na, keg rau tod keg rau tod, ntsiag to lawm thiab. Ces ua cas tag nrho li ntawd xwb txawm cia li rov qab pib loo qhov rooj nrov qev ntag no na. Ces niam tshiab txawm rov qab sawv tsees los mus rau tsuag tsuag qhov cub xam ncig lees seb puas yog tus ntxhais tham Hmoob tiag, los mus saib kuj tsis yog thiab lawm. Ua cas lub qhov rooj rov qab qhib lawm thiab, txawm rov qab muab qhov rooj qos rau. Nws kuj tsis xav tias ntshe yog dab los tiam sis Nkauj Saw los mus tsev no nws kuj xav tias tsam yog ob tug ntxhais tau mus tham Hmoob li ub li no xwb. Ces ub, Nuj Txeeg nyob rau tim hav zoov uas tsaus ntuj ntub nti os, kab tsaus ntuj mas quaj zig qees xwb. Ua cas tom nco xwb Nkauj Saw txawm siv koj nyob ntawm ib sab lawm ntag, khaub nrov rhuaj ntawm ib sab, Nkauj Saw txawm siv tshwm plaws rau ntawd. Twb tsis hnov Hmoob tuaj li lawm, tom nco xwb cia li nrov rhuaj rau ntawd. Thaum no ces tuam kiag Nuj Txeeg npe tias, Nuj Txeeg. Nuj Txeeg ceeb kiag ib plhaw thiab tias, Ua cas cia li hu suab meej nriav txiv zam ntawd tuaj na? Nuj Txeeg tias, Nkauj Saw, koj los? Nkauj Saw txawm los mus puag lias Nuj Txeeg thiab txawm muab kiag tais niag npua qhaum ntawd cev kiag rau Nuj Txeeg. Ces Nuj Txeeg txawm tuav kiag no na, mas tsaus ntuj ntub nti xwb yeej tsis pom kev hlo li. Ces Nkauj Saw txawm tias, Nuj Txeeg, noj mov. Ua cas Nuj Txeeg txawm tuav kiag diav hais kiag ib diag muav coj mus noj rau nram qhov ncauj, ua cas tsuas npua qhaum ntxiag xwb ho tseem sov so ntag. Ces Nuj Txeeg noj kiag ib kaug ua cas cov niag pob kws lub ua lub daws, cov niag qos los ua qos daws thiab. Ua cas txawv txawv ne cov niag nplooj, ua cas ho zoo li no. Ces Nuj Txeeg txawm li nug Nkauj Saw hais tias, Nkauj Saw, ua li cas koj cov mov tsw txawv txawv thiab yog mov dab tsi? Ces Nkauj Saw txawm hais quaj hais quaj thiab hais tias, Nuj Txeeg, ib sim neej kuv yeej tsis yug li ib leeg khaub ntxhais. Txij ntua li kuv niam siab tu nrho hauv lub ntiaj teb no lawm ces kuv pluas noj pluas haus thiab kuv cov zaub cov mov yeej yog tib co no xwb os Nuj Txeeg. Es sim neej no kuv txom nyem tag npaum no koj puas xav hais tias ua hluas nkauj hluas nraug tau nrog kuv na? Ntshe koj tsis xis pob, rau qhov hais tias kuv cov zaub cov mov yeej yog tib co no xwb, kuv twb tsis pom qab nrhiav zaub nrhiav mov li cas rau koj noj lawm. Ces thaum no Nkauj See txawm cia li hais quaj hais quaj ntsuj ntsij ntsuj ntsij ntsuj ntsij ntawm ib sab lawm ces Nuj Txeeg txawm hais tias, Nkauj See, ua li cas koj yuav mus ntsib kev txom nyem tag npaum li no, koj niam thiab koj txiv yuav tsis hlub koj li? Txawm li cas los koj txhob tu siab nawb, yog tias koj nyiam kuv tiag no ces wb tshuab qeej, kuv tshuab rau qeej rau lawv lub ntees tshoob no tag es kuv coj koj mus nrog kuv mus koj puas kam? Es kuv mam li coj koj mus noj me mov nplej, noj me mov txuas, noj me mov nplaum, noj nqaij txhiab thiab mus rau qaij ci. Es kuv mam li tso plhuav, tso koj tso plhuav tej qos ntoo tej me npua qhauv no pov tseg es nrog kuv mus yog? Nkauj See quaj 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 ntawm ib sab ces Nuj Txeeg kuj sis li tias puag plhws ntshis thiab noj kiag ob peb diav ub tsis xis li. Mloog kiag tus ntshiab xwb ces tsis tshua xis no mas txawm cia li muab tso tseg kiag ces nkawd txawm sib qaug quaj lawm xwb. Ces hmo no ib hmos thiab lauj ces Nuj Txeeg yeej tsis paub tias Nkauj See yog dab li lauj. Ces Nuj Txeeg muab txoj kev hlub txaus nkaus rau Nkauj See ces sib daj sib deev ces sib ntxeev sib khwb ntxeev tiaj kwv rwg xwb lauj. Hmo no ib hmos nkaus tab sis ua cas Nuj Txeeg puag mas tib tug txias zias npaum li pob zeb xwb ntag, tus niag txias tos npaum li pob cas xwb. Ces los mus rau lub sij hawm thaum ntuj yuav kaj ces Nuj Txeeg hais tias, Nkauj See, tam sim no lub ntuj yuav kaj lawm thiab me ntxhias tsho twb quaj qhov qees sawv chaw zom zaws lawm ces tej zaum ces kuv yuav mus rau puag tim zos lawm na, rau qhov hais tias ntuj kaj tag kis no ntxov ntxov ces lawv xav kom kuv tshuab qeej sawv ntxov tsees no ces li cas no los kuv mus rau tim zos lawm. Mas ib chim tav lub caij qub nag hmo ces koj rov qab tuaj tos kuv nyob rau nram ntug dej nrad, ib chim tsaus ntuj mas kuv rov qab los nrhiav koj. Ces thaum no Nkauj See txawm hais tias, Nuj Txeeg, ua li ntawd los tau los mas, tab sis mas hnub no mas hais rau koj paub na, yog koj mus rau tim zos no ces koj tsis txhob nroo kiag hais tias hnub no koj los puas sis hnub no koj nrog kuv nyob na. Mas nyob rau tim lub zos tid mas lawv ntxub ntxub kuv heev li na, yog tias koj piav kiag thiab koj hais kiag kuv lub npe, tus kuv lub npe rau lawv paub xwb ces lawv yuav ntxub tas zej tas zos li os. Mas txawm li cas ciaj twb ciaj tuag twb tuag mas koj tsis txhob hais kuv lub npe rau lawv hnov thiab hais txog kuv txog koj kiag mas koj ua tus tsis paub tsis pom kiag xwb na, mas lawv thiaj tsis ntxub koj. Nuj Txeeg txawm hais tias, Nkauj See, ua li cas yuav mus ntxub koj tag npaum li, koj yog ua li cas? Nkauj See hais tias, Kuv yeej tsis paub li thiab, tab sis mas xyov yog ua li cas kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv ces lawv cia li ntxub ntxub kuv heev xwb. Es koj ua li kuv hais xwb mas, koj tsis txhob hais kuv lub npe rau lawv hnov thiab koj txhob qhia hais tias hmo no koj nrog kuv nyob xwb. Ces Nuj Txeeg txawm hais tias, Ua li ntawd los tau mas na, yog li ko no ces kuv mus ib me chim koj rov qab tuaj tos kuv nram hav dej nrad na. Nkauj See hais tias, Ua li os Nuj Txeeg. Ces Nkauj See txawm cia li coj Nuj Txeeg los mus txog rau ntawm qhov uas thaum ntej nkawd sib ntsib ntawd. Thaum ntawd tseem tsaus tsaus ntuj ces Nkauj See hais tias, Nuj Txeeg, koj nyob rau ntawm no ib me ntsis pom kev no koj mam li mus na. Ces tam sim no kuv rov qab mus rau pem tsev teb qaib lawm, tsam ib pliag niam tshiab hnov ces niam tshiab tsis pom kuv es niam tshiab cem kuv thiab ces kuv los maj sawv ntxov mus ua teb thiab es kuv mus rau pem lawm es koj nyob twj ywm rau ntawm no ib me pliag pom kev koj mam li mus. No ces Nuj Txeeg txawm tias, Aw, ua li ntawd mas koj maj mus ces koj mam li mus. Ces Nuj Txeeg txawm los mus zaum rau ntawm pob zeb ntawd ces pom kev txoog, Nuj Txeeg mam li los mus lawm lauj. Nag hmo ces lawv txhua leej txhua tus twb paub tias Nuj Txeeg tuaj lawm ces ua si lawv tos ib hmo cov me hluas nkauj ces tuaj puv zej puv zos ho tej me niam tsev txiv tsev ho tej tub ntxhais hluas hnov txog Nuj Txeeg lub koob lub npe hais tias yuav tuaj no ces lawv tuaj tos ib hmo ces Nuj Txeeg tsis los li lauj. Hnub no ntuj kaj txoos kiag xwb, txhua leej txhua tus rov qab tuaj tos Nuj Txeeg npaum qub ces Nuj Txeeg txawm txhwm plaws tim ntug zos xwb ces tus me cob xub ntxiag ces txhua leej txhua tus mas hais Nuj Txeeg mas zoo siab tshaj plaws, txhua leej txhua tus mas npuaj siab ntaug taws, tus ua li cas los kuj muaj, tus muaj tes li cas los kuj muaj txais tos Nuj Txeeg. Ces hnub no Nuj Txeeg yeej zoo siab heev na, kuj pom leej tau ntsib Nkauj See ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws tab sis yog nkauj dab xwb. Lawv saib tag nrho cov ntxhais nyob rau lub zos no yeej tsis muaj ib tug yuav zoo nkauj npaum li Nkauj See hlo li. Tib co me mas plab zais zais ho tes taw loj loj ho mus kev mas nrheeb nrheeb ceg xwb, tej me tes taw mas ntxib ntxib pog pob taub xwb. Nkauj See mas nws yog ib tug ntxhais ntsuag xwb, ua liaj ua teb txhua hnub txhua hmo tab sis mas txhais tes mos mos me ntsis nws tes yiag pliag zoo nkauj ntxiag. Cov ntxhais hauv zos no ces tib co mas plaub ntxhov nphoov ho tuaj sawv rau ntawm ib sab ces tuaj mus qhuas Nuj Txeeg mas tib co me mas qe ntsaum dawb paug npaum li qhov quas npua xwb ho tej tug maum ntshov mas tseem nkag kis kua rau rau no tsw ntxhiab daws xwb ntag, tsw fwm ntxiag xwb. Ces hnub no Nuj Txeeg txawm tshuab qeej ib niag tav su tag nrho xwb los mus rau thaum tsaus ntuj kiag. Ces txhua leej txhua tus cov ntxhais ces yeej tuaj coom Nuj Txeeg mus nrog lawv pw no, tus no tias, Nuj Txeeg, hmo no mus saib kuv es mus nrog kuv noj ib pluag hmo. Tus tod twb txawm siv khawm kiag tw tsho tias, Nuj Txeeg, me leej nus Hmoob, hmo no kuv npaj tau hmo lawm thiab es koj mus nrog kuv noj hmo, mus nrog kuv pw ib hmos. Ces cov me hluas nkauj mas txhua leej txhua tus yeej sib tw tuaj sib khawm sib txeeb sib rub sib zias xwb lauj. Tus tuav kiag txhais tes sab laug ib tug txawm siv zias zis sab xis thiab ntag, ib tug txawm siv zias zis tw tsho, ib tug txawm siv zias zis ntiag tsho thiab. Nuj Txeeg ces vau ua viag ua vug rau ub rau no xwb. Nuj Txeeg txawm hais rau lawv hais tias, hais li no rau nej txhua leej txhua tus paub na, li cas los hmo no mas kuv yuav tsum nrog nej pw xwb. Nej yeej meem mus npaj nej tej zaub mov koj siav saum swb so tos kuv na, ib ntsis saum no ces kuv los nrog nej pw, nrog nej noj hmo ntag. Tab sis muaj ntsis muab kuv plab thiab ces kuv khiav khiav mus plob rau tim hav zoov tag nrho xwb ces kuv los. No xwb ces lawv txhua leej txhua tus tias, aw, ua li ntawd na, yog koj los mus no mas xub xub los nrog kuv na, kuv yuav nyob ntawm no tos kom tau koj los peb mam li mus nram tsev. No ces Nuj Txeeg tuam phov ntws tso plhuav qeej rau tim tsev ces Nuj Txeeg tuam phov ntws ploj ntais rau puag tim ntug zos lawm lauj. Cov me hluas nkauj lawv tom ntawd lawm, koj los tos kuv los tos nyob rau ntawm zos ntawd sib txeeb nyob rau tom hauv ntej, xub xub tos seb Nuj Txeeg los tod los leej twg xub tau khawm xwb. Ces txhua leej txhua tus tos tos tab sis mas Nuj Txeeg twb tuaj mus sib nkauj seej lawm, txog ntua rau tom kwj deg thaum no twb tsaus ntuj zuag lawm lauj. Ua cas xam kiag rau qab deg los pob zeb ua doog dam xwb, nplooj tsawb ntab ntuas rau nram tuaj. Xam kiag mus rau hauv dej ua cas pob zeb ua doog dam xwb, me dej ntws lug lub laub lub laub ntshiab si xwb tsis pom Nkauj Seev lawm. Thaum no ces tsaus ntuj zuag lawm, Nuj Txeeg txawm xav zoj tias, ab, ua li cas kuv twb kom nws nyob rau ntawm no tos kuv na, ua li cas tsis pom nws lawm? Puas yog hais tias nws dag kuv lawm xwb pob los yog ua cas? Los yog hais tias hmo no kuv tuaj lig zog lawm es nws tos tsis tau kuv es nws mus lawm pob, ntshe kuv tuaj lig lawm lauj. Xam ncig leej qhov txhia qhov chaw twb tsis pom li lawm, tom ncauj ua cas txawm sis nrov rhuav ntawm Nuj Txeeg qau pem toj zog xwb ntag lawm, thaj tsam li peb dag pem toj. Txawm sis tua kiag Nuj Txeeg npe, txawm sis tias, Nuj Txeeg, koj twb tuaj lawm los? Nuj Txeeg mam li tig kiag saib ua cas Nkauj Seev txawm sis sawv nres nrhav rau ntawd lawm thiab, tib tug poj tiab ntas ntua khaub ncaws Hmoob tawg paj paug ntag lawm. Nuj Txeeg tias, Nkauj Seev, ua cas kuv twb nyuam qhuav xam no twb tsis pom koj ne, ua li cas koj txawm sis nyob rau ntawm koj lawm, koj tuaj tos kuv ntev lawm pob? Nkauj Seev hais tias, Nuj Txeeg, kuv nyuam qhuav tuaj txog ntua xwb thiab. Twb yog hais tias hmo no kuv hauj lwm los ntau thiab tseem ua hmo rau niam tshiab lawm no es kuv thiaj li tuaj txog lig zog lawm, ntshe koj los tos kuv ntev lawm pob? Nuj Txeeg kuj hais tias, Nkauj Seev, kuv nyuam qhuav los txog ntua no xwb thiab. Ces Nkauj Seev txawm cia li los mus tuav kiag Nuj Txeeg tes hais tias, Mus, wb rov qab mus rau pem qhov chaw nag hmo wb nyob pem. No ces Nuj Txeeg os txawm cia li lawv liag Nkauj Seev qab mus rau puag pem hav zoov, taug kiag peb ruam rau pem hav khaub xwb ces tsaus ntuj kiag lawm ntag. Ces hmo no nkawd rov qab nyob dua ib hmos dua thiab ntag, lub ntuj yuav kaj. Ces Nuj Txeeg txawm hais rau Nkauj Seev hais tias, Nkauj Seev, sim neej no kuv nyiam koj tag npaum li no lawm, es hnub no es yog hnub kuv yuav dhia xaus dhia qeej, es txawm li cas los sim neej no koj thiab kuv ua nkauj ua nraug los tau ob hnub ob hmos no lawm. Ces kuv thov koj thiab, koj nrog kuv mus rau tim zos, koj pab mus soj fws rau kuv mas yog. Nkauj Seev hais tias, Nuj Txeeg, kuv mus los yeej tau kawg, tab sis kuv hais rau koj paub hais tias hauv lub zej lub zos lawv ntxub ntxub kuv heev li. Yog tias kuv nrog koj mus ua ke thiab, ces ntshe lawv yuav ntxub koj heev li na. Es lawv yuav tsis pub koj nkag rau hauv lawv lub zos thiab lawv yuav cem koj heev li. Tam sim no koj yog ib tug uas lawv txom txais koj zoo heev li thiab saib koj mus rau lub chaw sam xeeb. Ces li cas los koj txhob tu siab rau kuv na, es koj kav tsij mus koj xwb, ib me chim tsaus ntuj kuv nyob rau ntawm no tos koj es koj tuaj wb mam li rov qab nyob ua ke dua xwb. Nuj Txeeg hais tias, Nkauj Seev, sim neej no koj thiab kuv ua nkauj ua nraug los tau ob hmo no koj tsis ntseeg kuv thiab los? Txawm lub teb lub chaw yuav hais li cas los hnub no kuv coj koj, koj yog kuv tus poj niam mus rau tid lawm. Yog lawv tseem hais li cas thiab ces kuv yuav kiag koj xwb. Kuv xav hais tias hauv lub zej lub zos nyaj lawv yuav hwm koj thiab hwm kuv thiab. Lawv txawm saib tsis taus koj los lawv saib tau kuv thiab ces li cas no los koj nrog kuv mus mas yuav. Ces Nkauj Seev tsis kam li, Nkauj Seev tsis kam hlo li ntag. Nkauj Seev tsuas hais rau Nuj Txeeg hais tias, txawm li cas los ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau na, tab sis qhov loj tshaj plaws no ces koj mus rau tim zos no ces koj txhob hais rau kuv lub npe rau leej twg hnov kiag li. Thiab koj tsis txhob hais kiag rau leej twg paub hais tias koj nrog kuv nyob li no li no, koj txhob tuav kuv lub npe kiag, leej twg nug los koj tsis paub tsis pom, koj txhob hais txog kuv kiag xwb lawv thiaj li tsis ntxub koj. Ces Nuj Txeeg txawm thov thov Nkauj Seev, ces Nkauj Seev txawm muab tau ib txoj phuam coj los mus khi rau Nuj Txeeg txhais tes tias ua li no, li cas los yog koj xav kom kuv nrog koj mus no ces kuv mus tsis tau ces kuv muab txoj phuam no khi rau koj txhais tes na, es ib me chim koj tshuab qeej no ces koj thiaj tau so koj ntsej muag thiab koj tau so fwm xwb. Kuv mus tsis tau ces kuv muab txoj phuam no rau txhais tes koj txhais tes, koj nqa txoj phuam no mus, koj txhob muab txoj phuam no ua poob na no ces Nuj Txeeg txawm sib tham sib tham ib hmos lub ntuj tab tom yuav kaj ces Nuj Txeeg thiab nkawd muab niam txiv kev niam txiv ib hmos kaj ntug plaws. Ces ntu kaj thiab ces Nkauj Sa tias Nuj Txeeg, ntu kaj thiab ces kuv xa koj mus rau nram kev, es me ntsis pom kev no ces koj yuav rov qab mus rau tim zos, ho kuv no ces kuv yuav npaj rov qab mus rau pem kuv niam tshiab lawv, kuv yuav mus ua tshais rau kuv niam tshiab lawv noj, es tej zaum kuv xa koj mus lawm ces koj mam li mus koj na. Nuj Txeeg txawm tias Nkauj See, ua li ntawd los mas yog hais tias koj tsis nrog kuv mus no ces ib me chim koj rov qab tuaj nyob qhov qub tos kuv. Nkauj See tias ua li os Nuj Txeeg. Ces Nkauj See txawm xa Nuj Txeeg los mus txog puag nram pob zeb thiab ntag, nyob rau puag nram ntug dej nrad qaum kev nrad tos thiab ntu kaj Nuj Txeeg mam li los mus tsev. Ua cas Nuj Txeeg zaum nraud thaum no ces pom kev dawb lias xwb, Nuj Txeeg los mus rau puag tim zos tim no los cov Hmoob thaum ub mas mus ua teb ntxov ntxov thiab no na, ib txhia mas pom kev txoog xwb mas tuaj mus teb zos pes zaws qas hlob qas yau cab me tsiaj me txhu me aub ces dhia plawg pem ntiag tuaj mus tom teb lawm thiab. Ces thaum ntawd ces ua cas Nuj Txeeg txawm los kiag tom kev, lawv cov tuaj tom teb tuaj pom dheev Nuj Txeeg xwb, txhua leej txhua tus mas dhia vij voog tag nrho li no na. Ib txwm Nuj Txeeg mus rau qhov twg mas lawv txhua leej txhua tus mas luag ntxhi rau Nuj Txeeg thiab tos txais Nuj Txeeg mas thiaj li hawm Nuj Txeeg mas hawm npaum li huab tais xwb. Ua cas zaum no lawv txhua leej txhua tus tuaj tshwm plaws ntawm yam kev yam ncua, ua cas lawv sib nthe vij voog mas ib ua mas quaj qub qees, ib txhia mas dhia qab kev, ib txhia mas dhia qaum kev, ib txhia ces dhia ua vij ua voog rau puag tim zos mas sib qawm quaj sib hu khiav mas nrov ua vij ua voog rau ub rau no xwb. Lawv pom dheev Nuj Txeeg xwb, Nuj Txeeg mas yog ib tug neeg suab ncauj lo lus thiab luag ntxhi rau lawv. Ces thaum lawv pom dheev Nuj Txeeg ces Nuj Txeeg ib nyuag luag rau lawv ces lawv haj yam ntshai lawm lauj. Mus rau lub sij hawm no mas Nuj Txeeg nqa Nkauj See txoj phua ntawd los mus ces Nuj Txeeg ces yog Nkauj See lawm xwb na. Nuj Txeeg los tib tug me txhav nroj txhav nrees, thaum no ces yog kiag Nkauj See de ncauj ces xiav lus ho qhov muag ces tib lub qhov muag sau suav. Thaum twg yog tias Nuj Txeeg ib nyuag luag rau lawv ces yog Nkauj See ntxij kauj rau lawv no, thaum ntawd mas lawv pom li ntawd. Ces Nuj Txeeg los tim ntug zos los mus ces lawv cov tuaj mus teb ces tsis hais me aub me npua rau dab tsi kuj xij peem li ntag. Aub pom kiag Nuj Txeeg xwb ces aub ces dhia paum tw thoob ho. Thaum no ces tsem lawv tsem ces dhia nrov ruag rau tej kwj ha xwb los ces lawv tim teb lawv tuaj mus tim teb ces ntsib Nuj Txeeg ces quaj qw sib ua siav lawm khiav taug kev los mus mas sib txeeb kev mas ntau ua vij ua voog los mus lawm xwb. Nuj Txeeg kuj xav tias npab, ua li cas hnub no yuav mus ntshai kuv tag npaum li no yog ua cas? Puas yog hais tias nag hmo kuv tsis nrog lawv cov ntxhais pw thiab kuv dag lawv cov ntxhais li ntawd los? Es lawv lub zej lub zos ntxub kuv lawm pob, los yog ua cas lawv mus ntshai kuv tag npaum li no? Lawv pom dheev kuv xwb lawv sib ua khiav quaj qoj qees li no xwb, ntau ua vij ua voog sib ua ke khiav li no, aub los aub ntshai kuv thiab yog ua li cas li lauj? Txawm li cas los puam chawj, niam siab qas mus rau tim zos, tej zaum ntshe lawv chim rau kuv qhov twg lawm xwb, rov qab los mus thiab ntag. Ces ua cas lawv tshwm plaws ntug zos xwb ces ub, cov neeg ces khiav tim teb los mus rau hauv zos ces twb los mus quaj ua vij ua voog ho ua chim ua chau lawm. Peb cia li caiv tam sim no lauj, Nkauj See sawv tim toj ntxas los lawm lauj, taug kev los tim los lawm ntag lauj. Lawv tias ua ntsuj dag mas tiag tiag li lauj, peb mus txog rau tim kev tid ntag, Nkauj See ces taug tib tug mas plaub hau mas ntxhov txoog taug kev tim teb tid, di caum dub liag qhov muag dub nciab ntxim kaum nyam ntxim kaum nyam rau peb xwb na. Los mus hais rau lawv ces qas laus qas hluas ces quaj qoj qees xwb ces lawv cov laus ces muab me nyuam yaus txhom mus rau hauv tsev ces muab qab lus pleev qaub pleev hauv pliaj ua maim npoj maim khu li lauj. Txhua leej txhua tus ces rhe npau phua zom pes zaws ntag, txiav nplooj coj los mus tshuam rau nram qhov rooj ua vij ua voog rau ub rau no xwb ntag lauj. Sib huam hnyev mas me nyuam yaus mas quaj qoj qees rau ub rau no, neeg mas khiav ua vij ua voog li xwb. Nuj Txeeg tsis paub dab tsi hlo li, los mus tshwm plaws rau ntawm ntug zos xwb, saib kiag rau tom plawv zej plawv zos ua cas lawv tej me qhov rooj mas rhe npau phua ntsuab xwb xiab ho sawv daws mas tab txiav npau phua thiab dam nroj coj los mus tshuam qhov rooj tshuam kev rau ub rau no nplawg pem ntiag sib nthe qoj qees li. Tshwm plaws ntug zos xwb ntag, aub mas tsem thoob zos li ntag lauj. Txhua leej txhua tus pom kiag hais tias Nuj Txeeg tshwm plaws ntug zos xwb ces lawv qw tawg ntho thaum ntawd ces nkag nplho hauv tsev ces qhov rooj kaw nkaus kaw nkaus kaw nkaus rau ces lub zej lub zos ntsiag twb to lawm xwb ntag lauj. Txhua leej txhua tus ces sib huam kev rau ub rau no ho aub ces tom zij qees rau ub rau no qab zej qaum zos xwb ntag. Nuj Txeeg kuj xav tias npab, ua li cas txhua leej txhua tus lub zej lub zos no yuav mus ntshai tag npaum li no, hnub no yog hnub lawv caiv lawm pob los yog ua cas? Kuv tsis paub, ntshe kuv thab txhaum lawv ncej dab ncej qhua los cas lawv muab txoj kev caiv li no, kuv tsis paub, ntshe lawv thiaj ntshai kuv npaum no pob los yog ua cas hnub no lawv txhua leej txhua tus saib tsis taus kuv li, pom dheev kuv xwb mas khiav nrov voog nrov voog rau ub rau no. Tsis tas li ntawd los ua cas txhua leej txhua tus txawm siv tshuam nplooj qhov rooj mas ntsuab pes vog li no thiab. Txhua txhua tus ntxub kuv npaum li cas ne? Ntshe nag hmo kuv ua txhaum lawv lawm pob, ntshe yog lawv tus thawj coj lawv tus txwj laug no ua rau lawv, kom hais rau lawv lawm ntag. Nws kuj xav ntaus thiab ncaj qha mus txog kiag rau tom uas xeev laus lub tsev uas sawv lawm tab tom noj tshoob noj kos zom pes zaws, ib txhia qaug cawv kuj qaug cawv, sawv ntxov los mus haus cawv ntxuav muag, ib txhia kuj sawv zaum pes zaws thiab. Lawv nrov voog tag nrho mus hais kiag rau hauv xeev laus lub tsev tias, Nub, tam sim no nej txhua leej txhua tus cia li kaw qhov rooj nawb. Koj xyov ua dab sawv los mus lawm na. Lawv tias tiag los dag tiag tiag, tawg kev tawv los txog tim ntug zos tid lawm ntag na. Lawv tawm plaws tuaj xauj kiag, ua cas Nkauj See tib tug me qhov muag dub nciab di ncauj dub liam ho tib ntxij kauj nyas ntxij kauj nyas los tiag lauj. Taug kev tib tug txias muag qau los mus xwb ntag. Thaum no ces Nuj Txeeg mus ncaj qha los rau tom lub tsev xeev laus lub tsev uas Nuj Txeeg tuaj mus so ntawd na. Ces ua cas nyuam qhuav los txog ntua kiag ze xwb, lawv txawm siv kaw kiag qhov rooj tas nrwb nrho txhua leej txhia tus ces ntsiag twb to lawm ntag. Thaum no ces rhais kiag npaum phua rau qhov rooj ntag. Nuj Txeeg xav zoj tias, Ub, ntshe tam sim no kuv tau ua txhaum rau lawv txoj cai nyob rau hauv lawv lub zos no lawm ntag. Ces xeev laus hais kiag tag nrho rau niam txiv laj mej pej xeem hais tias, hais rau lawv tias lawv thiaj tsis pub kuv mus rau lub tsev. Tau ob hmo no kuv tsis nrog lawv pw, kuv khiav mus pw rau tim hav zoov xwb. Ntshe lawv thiaj li chim rau kuv tag puag li no, lawv thiaj li muab qhov rooj kaw tag tsis pub ib lub tsev rau kuv nkag rau li lawm. Yog nyuam qhuav xav li no xwb, tau nco ua cas Nkauj See txawm sim sawv kiag ib pem kib koog kaum tsev pem tuav kiag Nuj Txeeg lub npe tias, Nuj Txeeg. Nuj Txeeg saib kiag mus rau pem qhov ncauj khaub pem ua cas Nkauj See sawv tib tug nrhe nrheev rau pem zoo nkauj ntxiag hnav ces me khaub ncaws Hmoob tawg paj paug luag ntxhi saib ntsoov Nuj Txeeg. Ces Nuj Txeeg thaum no mas sawv daws twb nkaum tsev tag lawm ces Nuj Txeeg txawm rhais kiag peb ruam nam kiag mus rau pem Nkauj See, txawm tias, Nkauj See, ua li cas koj txog los txog rau ntawm koj, koj twb hais tias koj tsis los no ne, es koj mus pab koj niam tshiab ua teb lawm no ne, ua li cas koj txog rau ntawm koj? Nkauj See txawm hais tias, Nuj Txeeg, thov txim uas kuv tsis nco qab lawm. Txoj phua pas tas kuv muab rau koj ntawd yog kuv niam tshiab txoj, es pas tas kuv mus rau pem niam tshiab, niam tshiab nrhiav txoj phua. Kuv hais tias kuv muab rau koj lawm es niam tshiab cem cem kuv es niam tshiab yuav muab kuv tua, koj los txhob xav li cas thiab. Es koj muab txoj phua ko rau kuv nqa mus rau niam tshiab, es cia koj tuaj kuv mam li muab kuv ib txoj rau koj na. Nag hmo twb yog hais tias kuv maj maj kuv tuaj mus tos koj, kuv tuaj mus ntsib koj lawm es kuv nqa tau niam tshiab txoj lawm es koj txhob xav li cas, muab kuv txoj koj, kuv rov qab nqa rau niam tshiab, es cia kuv mam li muab kuv txoj rau koj. Ces Nuj Txeeg txawm tias, Aw, ua li ntawd tau kawg los mas, tab sis koj twb los ntawm no lawm ces koj kuj nrog kuv mus rau tom xeev laus tsev, hnub no kuv tawm qeej, koj nrog kuv nyob ib hnub. Nkauj See tias, Tsis ua li cas, koj txhob xav li cas, txawm li cas no los ntshe kuv yuav tau mus lawm na. Ces Nuj Txeeg txawm cia li daws tsuag tsuag txoj phua ntawd dawm cev kiag rau Nkauj See ces Nuj Txeeg tig loo los mus xwb ua cas Nkauj See txawm siv kom yos rau pem tom ntug zos nplawm tes sis los mus lawm ntag. Ces ua cas thaum no mas lawv txhua leej txhua tus tom ncauj xwb ces lawv txawm cia pom kiag Nuj Txeeg taug kev npuj npauj npuj npauj los tshwm plaws rau ntawd. Ces lawv txhua leej txhua tus txawm li tawm kiag hauv tsev tuaj mus nthos nkaus Nuj Txeeg tes cab ntua nkag kiag rau hauv tsev thiab ntag. Ua cas koj mus dab tsi los na? Nuj Txeeg kuj tsis kam qhia tias Nuj Txeeg mus tham Nkauj See thiab, rau qhov yeej tau cog lus rau Nkauj See hais tias yuav tsis qhia rau lub teb lub chaw paub hais tias nws paub Nkauj See thiab nws mus tham Nkauj See. Nws txawm tias, Au, twb yog tias kuv mus plob xwb os, kuv mus plob tid no mas kuv tsaug zog zog ces tshuab qawj ib hnub ces kuv txawm cia li mus tsaug zog rau puag tim qab kev tid, tag kis no pom kev kuv nyuam qhuav los xwb. Lawv txhua leej txhua tus tias, Luag tsev no, ua cas koj yuav mus li koj li, koj puas paub tias peb lub zos no na muaj dab los peb lub zos no na? Tab sis mas lawv tsis qhia npe tias yog Nkauj See tuaj li no li no, lawv tsuas qhia tias muaj dab los hauv peb lub zos no xwb, muaj ib tug poj dab na. Tag kis no lawv mus teb tod na, lawv mus ntsib rau tom kev tod ntag, los tau loj ntag los na, los tau loj mas tib tug ntxi kaum nyam mas lawv khiav ua vej ua vog los lawm xwb. Es tam sim los rau hauv zos no lawm, lawv tab tom pib cav zos pib zos, kav tsij nyob twj ywm hauv tsev no. Nuj Txeeg kuj tsis rau xam txog tias ntshe yog Nkauj See thiab, nws kuj hais tias, Ua, muaj li ntawd ntag. Lawv tias tiag tiag li ntawd na, muaj li ntawd na, nyob twj ywm rau ntawm no na, saib ib me ntsis seb yuav ua li cas. Txhua leej txhua tus mas npaj phom zuj zos mas, thaum no npaj phom los mas tias yog Nkauj See los rau pem ces yuav tua xwb no. Ces ub, lawv sawv daws ces sib ntxhi chim chim chaum chaum xwb lauj. Ua cas tib ntsis zoj xwb tsis pom Nkauj See lawm. Ces lawv maj mam qhib qhov rooj, ces maj mam khiav mus rau yim pem mus rau yim nrad, sib ntxhi chim chim chaum chaum rau yim tod, yim tod sib ntxhi chim chim chaum chaum rau yim pem, thaum no tsis pom lawm lauj. Ces lawv mam li xa kiag Nuj Txeeg mus rau pem xeev laus lub tsev tias, Koj kav tsij mus rau pem xeev laus lub tsev, lawv tos tos koj lawm na, lawv tuaj mus nyob tib tse pem tos koj lawm. Nuj Txeeg nkag nplho mus rau pem xwb, xeev laus rub rhe rau hauv tsev tias, Me tub, koj mus dab tsi lawm ua cas yuav mus txhawj koj tag npaum li no, koj pom twb ib hmos lawm, koj paub tias tag kis no dab los rau hauv peb lub zos no, mam li cas no los koj tsum nrog nraim peb nyob xwb, koj txhob mus qhov twg lawm na, dab los rau peb zos no lawm. Nuj Txeeg tias, Los yog li ko no ces thov txim na, li cas no los txhob poob siab, kuv kuj tsis ua li cas thiab. Nws kuj tsis tau paub txog tias Nkauj See yog dab li. Thaum ntawd ces ua neej nyob mas txoj kev hlub npog qhov muag los mas txhua leej txhua tus yuav hais li cas los yeej tsis nco qab ntshai lawm. Ces hnub no ces Nuj Txeeg tshuab qeej ib hnub tsaus ntuj ntais lauj, zaj tas zaj tuaj, zaj tas zaj tuaj, tshuab tag nrho qhov no xwb. Cov hluas nkauj ces sawv nplawg pem ntiag ces ua thiaum leej daim tog tias tshuab zaj mloog kuv no kuv mloog thiab. Ces tshuab tag nrho qhov no xwb, lawv hais tias kom tshuab qhov tod tus tod thov kiag thiab, ua kiag qhov tod tag nrho xwb tus pem thov kiag tias ua qhov no thiab. Ces ua tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm na, tab tom lub caij uas sib teem nyob rau puag tim uas kwj deg tid lawm yuav mus ntsib Nkauj See, ces thaum no twb yuav luag tsaus ntuj lawm. Tab sis mas thaum no mus cuag tsis tau lawm, lawv txhua leej txhua tus thov zaj tham zaj thiab zaj tham zaj thiab ces yuav tsum qeej tsaus kiag ntuj ntawm qhov muag xwb ces li cas los tam sim no lawv tseem thov heev. Nyob saum lub caij lub nyoog tias ntshe Nkauj See tuaj mus tos kuv ntev lawm, li cas los ntshe kuv yuav tsum tau mus na. Ces Nuj Txeeg txawm cia li muab qeej rua ntiav tseg hais tias mob kuv plab dhau lawm ces nej pab tus kuv rab qeej na, kuv mus plob kiag xwb es kuv mam li rov qab los tshuab qeej dua ntxiv nej tos kuv os. Nuj Txeeg maub kiag tuam phov ntws maub tib toob tib toob tib toob tuaj mus tshwm kiag rau puag tim ntug zos xwb. Ua cas txawm siv hu kiag ntawm qaum kev hais tias Nuj Txeeg. Nuj Txeeg mloog zoj ua cas yog Nkauj See lub suab lawm sav tsaus ntuj twb nti lawm. Thaum no mas pom txoj niag kev dawb liam xwb. Nuj Txeeg hais tias, leej twg os? Nkauj See tias, Nuj Txeeg, ua cas hmo no koj los lig ua luaj, koj puas paub hais tias kuv tos tos koj tsam no es tsis pom koj los es kuv thiaj li txhob txwm li nyob rau ntawm ntug zos no tos koj. Nuj Txeeg tias, Nkauj See, thov txim os, ntshe koj tos kuv ntev lawm pob. Nkauj See hais tias, Nuj Txeeg, koj puas paub tias tav tau lub caij qub kuv los tos tos koj es tsis pom koj, es kuv thiaj li txhob txwm li nyob rau ntawm ntug zos no tos koj xwb, koj los lawm ces wb mus os. Ces Nkauj See txawm cia li kom yos pem kev los mus no na, los tib tug me zoo nraug nkauj ntxiag tsw qab ntxiag xwb ntag, tab sis mus ua cas tes taw mas txiaj ziag tu pleb nris xwb. Plaub ntxhee yees hais lus mas luag ntxhi, kav liam mas toj txig nkawd xwb. Ces sib tuav rawv tes los txog ntua rau puag tom ntug dej no xwb, txawm cia li rov qab muab kiag, nce kiag tus dej no mus rau puag pem lawm. Ces hnub no ces Nuj Txeeg txawm tshuab qeej ib hnub sab thiab, hmo ntawd ces nkawd kuj tham ib nyuag hmo thiab lawm. Ces hmo no ces Nkauj See hais tias, Nuj Txeeg, hnub no koj mus tim zos zoo li cas xwb, koj tuaj nrog kuv pw tau ob hmo no ntshe lawv chim rau koj heev pob. Ces thaum no Nuj Txeeg txawm hais rau lawv tias, Ub, Nkauj See, nag hmo kuv tuaj nrog koj pw lawm es tag kis no kuv mus rau tim zos, mas lawv hais tias muaj dab mus rau puag tim lawv zos no na, mas lawv txhua leej txhua tus mas ntshai ntshai, mas lawv txhua leej txhua tus mas cais tag nrho li lawm, nej qhov rooj qhov rais ces txhua leej txhua tus ces rhais nploos phua thiab tshuav nplooj tag nrho li lawm. Mas kuv twb yuav luag tsis tau mus hauv lawv tsev os. Hnub no ces lawv cais ib hnub thiab ces lawv tsis mus liaj mus teb thiab, lawv tuaj zov kuv tshuab qeej ib hnub no mas kuv sab kawg li. Tseem cav hais li ntawd thiab no lauj. Nkauj See hais tias, Los, es yog li ntawd lawv thiaj tias dab los ne koj tsis ntshai los? Nuj Txeeg hais tias, Kuv tsis ntshai os, rau qhov kuv yog kuv thiab lawv yog lawv lawm. Txawm kuv ntshai npaum li cas los kuv nco koj dhau, kuv yuav tsum tuaj ntsib kom tau koj xwb. Ces hmo no, thaum no nws tsis paub tias nws twb nrog dab zaum ib hmo, sib tham sib tham ib tag hmo ces nkawd mam li pw lauj. Thaum no ces pw kiag xwb ces ub, lub ntuj yuav kaj lawm thiab. Ces Nkauj See txawm hais tias, Nuj Txeeg, sawv os, kaj ntug lawm es kuv xa koj rov qab mus rau nram ntug kev es kuv yuav rov qab mus pab kuv niam tshiab ua hauj lwm lawm es koj yuav mus lawm, es koj yuav rov qab mus tshuab qeej rau Hmoob. Ces sawv sawv ces Nuj Txeeg tsaug tsaug zog thiab ces Nuj Txeeg txawm tias, Nkauj See, ntshe kuv pw me ntsis rau kuv mam li sawv, sab sab kuv thiab ces kuv pw me ntsis tso. Ib nyuag pliag zoj xwb yuav pom kev lawm tiag tiag lauj. Nkauj See rov qab hais tias, Nuj Txeeg, yuav pom kev lawm es kuv xa koj mus rau nram ntug kev os, es koj mus es kuv yuav mus pab kuv niam tshiab ua teb os. Nuj Txeeg tias, Nkauj See, ib nyuag pliag zoj tso, kuv tseem tsaug tsaug zog thiab es cia kuv qi muag ib nyuag pliag ntxiv rau. Ib nyuag pliag zoj xwb ces yuav kaj ntug lawm tiag tiag lauj. Nkauj See hais tias, Nuj Txeeg, koj puas tau sawv os? Sawv kuv xa koj mus rau nram kev. Yog koj tsis tau sawv lauj no ces yuav pom kev lawm thiab ces nyob tsam ib pliag kuv niam tshiab cem cem kuv es kuv mus rau puag pem kuv niam tshiab, kuv pab niam tshiab ua teb lawm. Ib pliag koj sawv no ces koj mam li mus koj. Ces hnub ntawd ces ua cas Nuj Txeeg sawv sawv thiab ces Nuj Txeeg txawm hais tias, Ua li ntawd mas Nkauj See, yog hais tias koj mag no ces koj kav tsij mus, tsam ib pliag niam tshiab cem koj, koj mus koj, kuv pw ib nyuag pliag zoj, koj kuv dab ntub zoo kiag xwb es kuv mam li mus kuv. No ces hu, ua cas nrov rhuav lawm xwb ntag. Nkauj See txawm los mus hais tias, Yog li koj no ces ib nyuag pliag koj mam mus nawb. Thaum no mas yog teb mas qij muag nti xwb, yeej tsis rua muag, tsaug zog tsaug zog xwb, qij muag tib pliag ntshis xwb. Ua cas tshav ntuj tuaj ci ntua lawm lauj, hnub twb tawm plaws rau puag tim nploos roob lawm. Ho me diab me rheeb caum yaum ces quaj qoob qees xwb ntag, nas noog mas ya npleeg tiaj plig plig plhawj plhawj rau ub rau no xwb. Yawg nrov dheev los ub, ua cas tshav ntuj ci ntua li no? Lig lawm pob, ntshe tsam no lawv tos tos kuv nyob rau puag tim zos lawm lauj, ua cas kuv cia li pw rau tim no sawv lig tag npaum li no los? Kuv pom qhov twg lawm na? Thaum no paub tuaj xwb kuv pom qab mus rau nram ncauj ke los. Yawg mam li xam kiag ntawm ib sab no cas ub, ua cas lub niag ntxa tshiab khi rau ntawd thaj tsam li nyuam qhuav faus thaj tsam li peb plaub hlis xwb. Cov niag nees nyob rau saum qaum ntxa ntawd, cov niag nees mas tseem khi ntoo ncau nplawg ntawg rau saum qaum ntxa. Nyob deb cheeb tsam nyob rau ntawd mas muaj cov niag khaub hlab uas Nkauj See cov niag khaub ncaws ua neeg nyob nws tuag lawm muab nqa tuaj pov ntawd mas pawg lub pem lub rau ntawd, tej me quas ntxa thiab tej me qab ntxa ntawd. Nroj mas nyuam qhuav tuaj zom zaws siab li ntawm ib dos thiab ib noog xwb lawm, av mas tseem tshiab khi ntag, nplooj tsawb nplooj nplooj no tseem tuag ntuas rau ib cheeb tsam ntawd. Yawg poob siab nthav, yawg ib ce tuag tag nrho tias, Ua, ua cas kuv cia li pw rau ntawm no los na? Es qhov no yog qhov twg los? Ua cas kuv tam sim no kuv yog neeg los yog dab, los yog nag hmo wb maub tuaj pw rau ntawm no los? Yawg sawv tsees los xam ncia lees ua ntshai heev lawm lauj, ib ce ces saum pob qa kaws xob voj xob voj xwb ntag, ib ce tuag tag nrho li. Yawg mam li tuaj phob ntws mus tshwm plaws rau puag nram kev, yawg xav zoj tias, Ab, ua cas nag hmo na twb maub mus na, twb tsis zoo li qhov ntawd na, ua li cas ho yog qhov ntawd lawm? Es puas yog hais tias tus hluas nkauj no yog dab los yog ua li cas lauj? Nag hmo kuv mus, lawv pom kuv mas lawv khiav vij voog rau ub rau no li ntawd. Ua cas tos nco xwb ho cia li pom nkauj sa li no thiab los mus tau peb hmo no, nws tsis pub kuv pom lub tsev, tsis qhia nws niam lub txiv lub tsev rau kuv li thiab, es nws tsis pub kuv hais nws lub npe rau lawv paub li thiab. Ntshe yog nws dab xwb pob los yog ua cas lauj? Thaum no yawg mas pib ntshai no, yawg mas xav zoj tias, Ub, ntshe tham tus dab los ntag lauj, tau los ntshai ua luaj li los ntshe yog tham tus dab los ntag lauj. Ces yawg mam li tuaj phob ntws ntawm zos ntawd, ntawm hav fab ntawd ntug zos ntawd ncaj qha rau tim zos ces txog ntua tid xwb ces tshav ntuj nrig cov hluas nkauj mas twb tuaj tos yawg zos pem zos lawm ntag lauj. Ib leeg nqa ib khob cawv, ib leeg nqa ib txoj phuaj tuaj mus tos yawg tias, Koj mus dab tsi lawm tag kis no? Koj tsis los ntxuav muag, peb nqa dej tuaj tos koj ntxuav muag thiab los nrog peb ua cawv sawv ntxov. Yawg tias, Tsis ua cas, twb yog kuv mob mob plab thiab kuv mus plob tid kuv los lig zog lawm xwb, thov txim ntau na. Yawg los txog ntua hauv xeev laus tsev ces yawg mam li mus ntxhij kiag rau ib tug xeev laus hais tias, Ua li ntawd nyob rau nej lub zos no ne, nej hais tias tus dab los hauv nej lub zos no yog tus dab zoo li cas? Ces tus thawj laus ntawd mam li piav kiag tias, Ub, me tub na, tus dab ntawd mas yog li no na, yeej tsis zoo piav nrov kiag li ntag, txhua leej txhua tus yeej tsis tau luag hais txog nws lub npe, hais txog nws lub npe thaum twg no mas yeej muaj teeb meem xwb. Tiam sis mam li cas los koj tuaj kev deb tuaj thiab ces li cas los yuav tau qhia koj kom koj paub thiab, koj nug ib zaug lawm kuv qhia rau koj. Hauv peb lub zos no mas tsis ntev dhau los thaj tsam li ntawm peb lub hlis plaub lub hlis dhau los mas muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Nkauj Seej no na. Yawg mloog kiag tias lub npe hu ua Nkauj Seej no ces yawg ib ce tuag tag nrho tam sim ntawd, thaum no duav cuag tsis muaj pob txha li los ntag. Tus txiv tsev nrov qab hais tias tus ntxhais Nkauj Seej ntawd mas yog li no li no na, niam tshiab xwb ces niam tshiab ua li no li no xwb ces nws chim chim siab ces nws muaj mob mob thiab. Ces nws tuag lawm na. Thaum nws tuag kiag tau li ntawm ob peb hnub mas ua dab rov qab los mas plaub tsib hmo sib txuas zws mas ua dab los heev li heev li los. Mas txhua leej txhua tus mas ntshai heev heev, hais txog nws lub npe thaum twg xwb mas txhua leej txhua tus yeej muaj teeb meem xwb xwb li. Ces nag hmo ntawd na, ces ua cas lawv mus teb no ces pom taug kev los ntag no na, pom taug kev tib tug me hnav khaub ncaws zam ho qhov ncauj ces ntxi zab ntxi zuav, nplaig ces dub nciab hnav daim di ncauj ces dawb lias los tim kev twg los ntag. Ces los tshwm plaws tom ntug zos tod ces txhua leej txhua tus ces thiaj li ntshai npaum no tos nco thiaj li koj ho kom yos ntawd xwb mas hais rau koj paub na, tus dab ntawd mas lub npe hu ua Nkauj Seej li no li no na. Mas thaum nws tuag tas lawm ces lawv txawm muab coj mus faus rau puag pem tus dej nyob rau sab nraud, koj tuaj peb yeej pom kawg. Nyob rau ntawm tus dej ntawd puag pem hauv na, muab coj mus faus tsis deb rau pem xwb ntag. Thaum no ces yawg ib ce tuag tag nrho lawm lauj. Ua cas tau peb hmo no kuv nrog tus dab pw tau peb hmo no lauj. Tos tag kis no kuv pw rau ntawd hnov los lub niag ntxa xwb, yog nws lawm ntag lauj. Hu, nyuam qhuav piav tag nrho li no xwb ces ib lub pob zeb nruab hnub nruab nrig lawm nrov poog saum qaum tsev ntag lauj. Ntaug dub dam rau pem qaum tsev no, paum rau pem qaum tsev lawm. Yawg thawj laus piav ntawd ces ib ce tuag tag nrho. Hu, tus, wb tso tseg li no na, piav tsis tau mus ntxiv lawm na, tam sim no ces xwm txheej los ntag na. Ces ua cas nyuam qhuav piav piav li no xwb ces cua nrov voog sab tod tuaj ces qhov rooj nrov kaj laj rus xwb ntag, cua txawm siv fiv lawm sab tod tuaj thiab ntag, qhov rooj nrov qab tev rhe thiab. Ces cua nplawm ntws ob peb nthwv muaj ceem heev na, txhua leej txhua tus ces khiav nkag kawm rau ub rau no, tej me khaub ncig khaub ncaws ces pub rig rig ruaj ruaj rau qab ke qaum ke hov, tej me ub no ces chij rig ruaj ruaj xwb, cua fiv lawm ces cuag li thaum ntuj qhib tsiaj plaub hlis tsib hlis ntag. Ces ua txhua leej txhua tus ces khiav kawm rau ub rau no xwb lauj. Ces ua cas tom nco ob peb nthwv cua tag nrho xwb ces hnov qw ib lub suab nrov nrov pem qaum zos tuaj ntawd na, ib yam li cov neeg pom qw qhov rooj no, lub suab ces kij kuam li ntawd na, lawv tias hu, lub suab ntawd yog Nkauj Seej lub ntag lauj. Thaum no ces kam nom kev tswv tswv zej tswv zos ces txhua leej txhua tus ces nqa xyab nqa ntawv ho nqa phom zom pes zom rau rau ntag lauj. Ntees qhov ntawd Nkauj Seej, koj yuav tuag los ua dab, koj ua dab los pob, ua cas hnub no koj yuav mus siab phem lim hiam tag npaum li koj, koj tsis paub tias koj tsis muaj niam los koj tuag mus koj yuav txom nyem tag npaum li no, koj tsis ua kom ntxim hlub koj rov qab los ua kom ntxim ntxub thiab pom, koj ntev koj peb yam koj hlub koj ob yam ntag lauj. Txhua leej txhua tus mas heev hlo xwb ntag, cas ua zom pes zom rau rau zoov ho hov riam los hov txuas ho los hov ho, ci npoov pia los kib mus pia los hlawv plij ploj mas thaum no me tes me taw mas hlawv rau tej me ntsev me kua txob zom zaws mas hlawv tsw kub hnyiab ntxiag xwb ntag lauj. Ces thaum no ces ub Nuj Txeeg ces ntshai kawg kiag nkaus lauj. Lawv muab kiag kaub laj liab los mus khiav kiag Nuj Txeeg tes tag nrho, muab kiag cov niag uas qab lauj plaub qaub kaub coj los pleev kiag hauv Nuj Txeeg hauv pliaj ua txhua tsav txhua yam rau kiag, khi saw nqeeb los kuj khi, khi saw hlau los kuj khi rau thiab. Ib me chim tsaus ntuj ces Nuj Txeeg yeej tsis kam mus rau tim qhov sib teem tseg tid lawm na. Tab sis ua cas tsaus ntuj dub kiag ntawm qhov muag xwb ces ub, hnov suab qw ces suab sib nrhav rau qab roob ho suab sib nrhav rau qab hav xwb ntag. Tsaus ntuj ib tag hmo thaj tsam li ntawm 11, 12 moos ntag lauj, tseem qw nplooj rov les puag tim hauv roob tuaj thiab. Thaum no ces tej yim neeg uas nyob rau tom ntug fab tsawv ces sau nra khiav mus rau hauv plawv zej plawv zos ces ob yim peb yim tuaj pw ua ib ke, ob yim peb yim tuaj pw ua ib ke lawm xwb. Sawv daws ntshai kawg kiag. Nyob rau ntawm rooj tshoob rooj kos mas yuav noj xya hnub xya hmo, tab sis los mus rau lub sij hawm no ces ub tsis tau lawm lauj. Noj tau peb hnub peb hmo plaub hnub plaub hmo no xwb ces Nuj Txeeg hais tias tsis tau lawm na. Tam sim no zoo li no lawm ces ntshe kuv yuav rov qab mus tsev lawm es thov nej thiab es muab rooj tshoob rooj kos no ncua tseg. Ho yog hais tias nej ho yuav noj no los nej noj txuas mus ntxiv, ho nyob li ntawm qhov kuv tshuab qeej no ces kuv kuj thov txim nej thiab, kuv nyob tsis tau es kuv yuav rov qab mus lawm. Ces lawv txawm hais tias tam sim no ces lub zej zos li no lawm ces niam txiv laj mej pej xeem mas sawv daws kuj me siab thiab ntshai lawm ces ua li no na, peb tsuas noj los xaus li no xwb, es yog tias koj yuav mus no los peb mam li nrhiav ob tug neeg xa koj mus. No ces ub, lawv cuaj tib txo ncua ntxo pom kev huv xwb ces muab kiag Nuj Txeeg pleev kiag ntsej muag ntawd, pleev kiag ntsej muag ntag, hnav kiag khaub ncaws tshiab thiab ntag, ev kiag kawm ntag na. Thaum no ob rab qeej no ces cia lawv mam li nqa lawv qab, ho Nuj Txeeg no ces ua ntej. Lawv xa kiag Nuj Txeeg mus dhau kiag ob peb lub roob ob peb lub hav xwb ces Nuj Txeeg txawm hais tias hais li no rau nej, ntuj deb kev ncua ntev thiab twb los mus txog rau qhov no lawm ces nyaj tsis muaj dab tsi lawm, nej rov qab nawb mog. Nej rov qab es kuv mam li mus, nej kuj txhob ntshai thiab. No ces lawv cob kiag qeej rau Nuj Txeeg ces thaum no ces Nkauj See yeej lawv rov qab maj mam soj maj mam soj los mus lawm a. Ces ua cas ob tug ntawd laim fias ntxeev roob rau sab nraum no xwb ces Nuj Txeeg nyuam qhuav tuam phov ntws ntab hav rau sab tid saib kiag rau sab tid no ob tug tim no ploj ntais rau sab nraum no lawm xwb. Ces ua cas txawm siv tuav kiag Nuj Txeeg lub npe no na, Nuj Txeeg. Lub npe nkig nkuav rau nram tom qab tuaj na, Nuj Txeeg poob siab ntag plaub xub vog ntag, ua tuag lauj, yog niag poj dab ntawd ntag pob. Nuj Txeeg tig kiag tuaj rau sab tim no, nws Nkauj See ces sawv tib tug me ces sawv tib tug me plaub ntxhee yees ntag, hnub no tsis zoo nkauj li hnub nag hmo lawm lauj, tib tug nplua muag ces dub nciab di ncauj ces dawb liag lawm xwb ntag. Thaum thooj kiag tus poj dab hnub los hais ntawd ntag na, cia li co kiag tes thiab cia li hais rau Nuj Txeeg hais tias Nuj Txeeg, koj xav hais tias koj yuav mus tsev yooj yim npaum no no los ua li cas koj tus koj yuav siab phem tag npaum li? Koj twb muab kev hlub rau kuv lawm es koj yuav mus tsev koj txawm cia li mus ntsiag to li ko, koj xav hais tias yooj yim no los? Koj txhob xav hais tias koj mus tau tsev os mog, niag tsov tom siab phem lim hiam, li cas los kuv yuav tsum coj kom tau koj mus ua kuv tus txiv xwb nawb. No ces Nuj Txeeg ces tam sim ntawd ces tso plhuav qeej tseg, tso plhuav khaub ncaws tseg ces tuam phov ntws pib pub pib pub pib pub khiav los mus lauj. Ces Nuj Txeeg saib kiag ces ua cas nws nthuav daj lag tid los mus thiab ces thiab pog thiab ces ya li ces kev khiav kev hu tias Nuj Txeeg, tau kuv na has koj txhob kav tias koj yuav khiav dhau. Nuj Txeeg khiav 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 los ces niag poj dab los txog ntua rau ntawm Nuj Txeeg rab qeej ces nthos nkaus Nuj Txeeg rab qeej thiab nthos nkaus Nuj Txeeg poj niam khaub ncaws caum kiag Nuj Txeeg qab ntawd na. Khiav ces hu tib tug ces Nuj Txeeg ces nto plaws ib lub roob ces Nkauj See ces nto plaws tej nkaus taw roob, Nuj Txeeg tej nkaus kwj ha ces Nkauj See ces nto plaws tim hauv roob thiab lauj ces khiav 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 Nkauj See ces yeej hu suab sib nrhav sib nrhav sib nrhav ntawm na, nto plaws puag pem roob xwb ces hu sib nrhav puag nram kwj ha tias Nuj Txeeg, tos kuv os, koj puas paub tias kuv nco koj, kuv nrog koj mus thiab Nuj Txeeg. Ces li ntawd ces koj los ua kuv tus txiv Nuj Txeeg. Thaum no ces hu cuag dab tsi ces Nuj Txeeg, kuv caum tau koj mas kuv yuav muab koj ntxuav lauj Nuj Txeeg, koj siab phem ua luaj no ces Nuj Txeeg ces ntshai tsis ntshai ces rau siab ntso khaus hlais tag nrho txiv neej yawg ces thaum no zog tag nrho li lauj. Nto plaws rau puag tim lub roob xwb ces nto plaws ib lub ha, nto plaws ib lub ha ces tshwm plaws ib lub roob thiab. Ces Nuj Txeeg khiav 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 los mus txog rau puag pem kev pem no muaj ib yim niag Hmoob los ua teb rau ntawm kev thiab. Ces cov niag Hmoob ntawd tab tom muaj ib lub phawv nplej nplaum, tseem fiab phawv nplej nplaum nyuj nyos nyuj nyos rau ntawd ces Nuj Txeeg khiav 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 los nram qab teb los txog ntua rau xwb. Txawm tias ub txiv hlob pab kuv thiab lauj. Niag txiv hlob tias ua li cas pab koj dab tsi? Ua cas tom nco xwb lub suab txawm siv pluaj loo hu rau puag nram qab teb ntag lauj. Nuj Txeeg, tos kuv na niag tsov tom, niag tsiab phem, koj tsis kam ua kuv tus txiv os, zaum no kuv caum tau koj mas kuv yuav muab koj ntxuav kiag lauj. Lub suab poj niam txawm siv pluaj loo rau puag nram qab teb tuaj lawm. Nuj Txeeg ces ib ce tuag tag nrho tsis muaj tuag tag nrho tias txiv hlob lauj, thov koj pab kuv thiab lauj, yog koj tsis pab kuv ces kuv kawg tuag lauj. Ces thaum no tus txiv hlob txawm muab lub niag phawv ntawd khwb nkaus Nuj Txeeg rau hauv ces txiv hlob ua txuj fiab lub niag qab phawv nyuj nyos nyuj nyos thiab thaum no ces pheej ua txuj kho kho phaw ncaus. Ua cas nyuam qhuav khwb nkauj xwb ua cas tuaj pob ntwg nram qab teb los tib tug tau no ua hluas nkauj zoo nkauj ntawd na, plaub ntxhee yees ho luag ntxhi nqa rau rab qeej thiab tuag rau pob khoom ces pib poob pib poob pib poob rov los, ke los ke hu ke los ke hu ntawd na. Los txog ntua rau ntawd, thaum no khiab kiag ob peb ruam pem toj ua cas tsis pom hneev taw lawm, rov qab lem fiaj rov qab los hais tias, Hlob, es koj nyob no, koj puas pom kuv tus txiv uas Nuj Txeeg ib tug zoo txiv neej khiav dhau los mus rau qhov no? Thaum ntawd mas Nuj Txeeg mas khwb rau hauv lub phau los tsw tsw rau hauv ces npoj pas yus xwb ntag. Tus txiv hlob tias, Ab, me ntxhais, kuv tsis pom thiab na. Kuv nyob rau ntawm no kuv thiab kuv pob tawb nruj nrawj nruj nrawj no tsis nco qab saib thiab, tab sis raws li kuv nco mas tsis pom na, es yog ua li cas? Nws cia li hais tias, Txiv hlob, ab, kuv xav tias koj qhia kuv xav, kuv yeej pom hneev taw los mus ploj rau qhov no lawm, koj zais kuv lawm pob? Txiv hlob tias, Me ntxhais, tsis muaj dab tsi os, kuv tsis tau zais koj, tab sis mas thaum neb qw qw nrad los mas kuv pom ib tug dub lug dub lug rau puag nram qab teb mas nplooj tsawb co co nrad lawm, saib puas yog tus nrad xwb. Nkauj See tsis ntseeg li thiab, Nkauj See tuaj pob ntwg khiav khiav mus rau pem ncauj ke ploj ntais rau puag pem teb pem, hu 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 ploj ntais rau pem luag teb pem. Ua cas ploj ntais rau pem xwb lem fiaj rov qab los thiab ntag, tsis pom hneev taw lawm, lem fiaj rov qab los tias, Txiv hlob, koj qhia kuv mas koj yuav tsum pom na. Txiv hlob tias, Me ntxhais, yog koj hais li koj mas yuav tsum yog tus kuv pom ua dhia nram qab teb nrad lawm lauj, nrov ruag rau nram qab khaub nrad lawm tiag, tej zaum ntshe nws nkaum nrad lawm. Nkauj See tias, Txiv hlob, es koj pom li koj nws nkag rau qhov twg lawm? Txiv hlob tias, Ploj ntais rau tsob tsab rau hauv lawm xwb ntag lauj, kuv pom mas co co rau hauv mas yog tus txiv neej mas ib tug mas dhia ploj ntais rau hauv lawm, yog tus ntawd lawm ntag, koj kav tsij mus rau nrad. No ces Nkauj See ces nthuav raj los pem no ces nrov pluag rau nram tsawb ces tus txiv hlob ntawd do kiag lub pob zeb luj nkaus li ko taw rib rub rib rub ploog hav khaub nrad ces ua hav khaub nqaj to rau puag nram kwj ha ces Nkauj See ces, Nuj Txeeg, Nuj Txeeg tos kuv na ha, Nuj Txeeg, Nuj Txeeg tos kuv na ha. Nkauj See coj lub pob zeb tej nkaus rau puag nram kwj ha, lub pob zeb kib kloog kib kloog puag nram kwj ha rau puag nrad lawm. Nkauj See tuaj pob ntwg mus txog nrad ub, lub niag pob zeb xwb, xa pob ntoo ces phib tag nrho cav ces thaum muaj muaj tus ces zeej tshawm rau nrad xwb, cav tawg plos xwb. Thaum no Nuj Txeeg mus txog kiag ntawm tus txiv hlob fiab ntawd mas Nuj Txeeg twb qhia rau nws hais tias, Txiv hlob lauj, koj tsis pab kuv ces kuv kawg tuag xwb lauj, tam sim no muaj ib tug poj dab caum kuv lawm lauj. Thaum no tus txiv hlob dov lub niag pob zeb rau nram qab teb lawm na, Nkauj See mus caum lub niag pob zeb nram qab teb lawm na. Ces txiv hlob qhib plho lub niag phawv ces hais tias, Me tub na, koj yuav khiav ces khiav tam sim no, yeej mus khiav tiag tiag na, tam sim no caum lub pob zeb rau nram qab teb lawm mas koj kav tsij khiav ntawm na. Ces Nuj Txeeg tuam phov ntws los mus dua thiab lauj. Nkauj See ces nrov ruag rau puag nram qab teb ces saib yog lub pob zeb xwb Nkauj See cav qab tsa lub hlo suab quaj nrov nrov thiab hu nrov nrov, rov qab ncaj qha puag nrad rau pem tus niag txiv hlob pem no. Los txog ntua pem no xwb ua cas pom no tau qeej qeej los mus lawm tsis hais lus li lawm, cia li tuam phov ntws pib poog pib poog pib poog, Nuj Txeeg, koj yuav tuag, zaum no kuv caum tau koj mas kuv tsis tso koj tseg os, koj siab phem li hiam diam os, koj xav tias koj yuav dim os, kuv caum tau koj mas koj yuav tuag lauj. No ces Nkauj See ces pem lub roob pem lub hav ces caum lauj, caum ces muab qeej thiab pog neeg khaub ncaws ua ntiag tse ces sib caum ces Nuj Txeeg ces zoo txiv neej yawg los thaum no ces yus yog neej ho zog tag lawm thiab, paub tas thiab tshaib plab thiab, ces zog tas thiab lauj. Ces Nkauj See caum yuav tau lawm tiag lauj, kib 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 ces tsam no ces txog kiag rau puag pem ntav toj ces Nkauj See txog kiag taw toj xwb ntag, txog kiag ib nrab ntav toj xwb ces Nkauj See txog kiag pem hauv roob lawm xwb ntag. Txog kiag los mus rau ib lub vos hav nplooj ntse mas npaug luam xwb ces ub, Nuj Txeeg xav zoj tias zaum no tuag lauj. Kuv khiav no rau puag pem hauv dej pem mus nkaum pem sab pos dim lawm xwb, ciaj los cuag tuag pem lauj, ciaj los ciaj rau pem lauj, khiav tsis dim lawm. Ces tuam phov ntws taug kiag lub niag vos hav ntawd ua cas muaj tib tug nab luj nkaus caj dab taw ntag, ho puag qe rau pem thiab ua lub niag zes loj loj rau pem thiab ntag. Ces thaum ntawd Nuj Txeeg ploj ntxhias mus nkaum rau hauv no, ces kom Nkauj See txhob pom no lawm. Ces thaum no nyuam qhuav pib nrov ploog txog pem xwb, faub kiag kaug niag tauj ua cas tug niag nab puag qe hauv niag nab mas loj tsis loj, cheb ceem tib tug niag dub nciab luj nkaus li lub niag qhov cub qhov txos rau hauv ces ub, niag nab mas siab txij nkaus caug li lauj. Lub niag caj dab ces taum nkuav nkuav taum nkuav nkuav ho txim ruav li ntag. Thaum no ces Nuj Txeeg ntshai lawm lauj, Nuj Txeeg tig kiag rov qab los rau nram no saib kiag rau nram ncauj ke xwb, Nkauj See ces twb ntsej muag tuag tag los txog rau nrad lawm thiab lauj, ploj muag dub nciab ho di ncauj ces xiav lus rau plaub ces ntxhov nyo, Nuj Txeeg, koj heev diam, zaum no koj yuav tuag lauj, koj xav tias koj yuav dhia kom dhau kuv. Txoj siab qhia txog nrad ntxij kaus nyas nrov los tus daj lab nrad los ces nrad los thiab ntag lauj. Ces tam sim no ces Nuj Txeeg tias ib ciab ob tuag lawm xwb lauj, yog kuv tseem nyob qhov no thiab ces nws kawg tom tau kuv kav liam puas chawj ciaj twb cuag tuag, kuv ploj ntxhias rau hauv lub niag qab uas zes nab no ces kav liam lauj. Thaum ntawd ces Nuj Txeeg cia li ploj ntxhias rau niag qab zes nab ces feeb tsuag tsuag tau li liam rau hauv ces ua nws qe ntxeev dawb vog ces niag nab twb tsis nco qab tom Nuj Txeeg tag nrho. Nrawm dhau lawm ces thaum ntawd nab los thaum no ces pluav txev pluav txev nplaig tib taum tib taum xwb lauj. Nuj Txeeg li liam rau hauv qab, lub niag qab zes ces pw twb ywm rau hauv. Lij lias rau hauv lawm ces Nkauj See los mus txog ntua ces saib kiag ub, niag nab mas taub mas pluav txev tib tug dub lus luaj nkaus caj dab taug. Nkauj See cia li nthos nkaus niag nab ntawd xav tias ntshe Nuj Txeeg yog niag nab ntawd ntag, nthos nkaus niag nab ntawd, Nuj Txeeg, koj niam tsav heev diam os, koj khiav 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 txog thaum kawg kuv nthos koj tau koj lawm thiab sav. Thaum ntawd Nuj Txeeg lij mus rau hauv ces cov niag zes nab los muaj khoob tshoj khoob ntsuv thiab ces Nuj Txeeg maj mam xauj tuaj ces niam Nkauj See mas tib tug poj dab tib tug nplog muag mas ntsuab xiab qhov ncauj ces ntxi sab ntxi zuv ho, tib tug mas phem tsis phem li lauj. Tsis thooj li tus Nkauj See qub lawm lauj. Tib tug ces ntsej muag ces lwm rau ho, tib tug ces xiav lus ib txhais tes ces tuav rawv txhais nab, ib txhais tes ces tuav niag ko tw niag nab ces tib tug tes ncuav ces xauj ub xauj no. Thaum no niag Nkauj See los tsis tuav ntawm nab caj dab thiab lawm, los mus tuav rau ib nyuag toom rau hauv yav niag duav tsaus tsaus thiab lawm. Mas niag nab mas taum nplej nkuav nkuav taum nplej nkuav nkuav, Nkauj See cav tias, Nuj Txeeg koj niam cav heev diam os yom, koj txhob hle hle nplej, txhob hle hle nplej, zaum no kuv ntes tau koj lawm mas kuv yuav coj koj mus ua kuv tus txiv lauj. Koj txhob hle hle nplej, txhob hle hle nplej no has, txhob hle hle nplej no has. Nuj Txeeg koj cia li ua kiag Nuj Txeeg, txhob ua li koj, txhob ua li koj, xu xu siab txhob ua li koj Nuj Txeeg, rov qab ua Nuj Txeeg os. Hais mus hais los hais mus hais los niag nab tib txuj rau niag poj dab dej ncauj ces niag poj dab cia li tshuab plig plig ces cia li, Nuj Txeeg koj siab phem tag npaum li koj, koj muab kuv tom tsi Nuj Txeeg no ces tsam hluab hlo quaj ces tuav rawv niag nab ces niag nab muab nws kauv kiag no na. Thaum no ces ua vij ua voog lauj, niag nab los niag nab muab nws kauv ces nkawd sib ntig sib ntig sib ntig plaj plaws ces niag poj dab no quaj vwm leg khiav taug kev nqis hav kiag rov qab lawm lauj. Nuj Txeeg saib kiag ua cas Nkauj See tuam phov tw plaub qaib tsaus ntais ho ntsej muag ces lwj daw txwv lwj ntxiag khiav rov qab lawm ces sawv kiag niag nab ces tuam phov ntws nce nrad rov qab los thiab. Thaum no qhov ncauj ces pluav txev hov nplej ces taum nkawd nkuav taum nkawd nkuav xwb ntag. Nuj Txeeg xav zoj tias tuag lauj, zaum no kuv tseem nyob ces ntau thiab ces nab pom nyob kuv tho thiab ces kuv kawg tuag xwb. Nuj Txeeg tawm plaws ua nws zes nab ces ntxeev mas qe nab ua nws dawb vog. Ces Nuj Txeeg ces tuam phov ntws los mus tsev li ntawd lauj, dhia khiav tsis saib qab tag nrho li lauj thaum no. Ua cas niag txiv hlob thaum no nyuam qhuav ploj ntais pem roob xwb, niag txiv hlob ntshai ces txiv hlob txawm nyuam qhuav nkag nplho hauv tsev ces ua kiag npoo phua rau nram qhov rooj xwb ua txaj tam sim quaj ntuj qw teb pem hauv roob los ntag. No mloog quaj tsis yog quaj, mloog nyiav tsis yog nyiav los ntag lawm, xauj kiag nram qhov tsev tuaj mus ub, niag tav su nriag khiav pem los tib tug daj lag pem los ho, tib tug mas nws yuav phem tsis phem ho di ncauj ntxeev los tsis thooj li tus pov tas tuaj mus hais tias nws caum nws tus txiv li lauj. Ntshe nab muab nws tom ntshe o thiab los ua cas yeej yog dab yeej lwj thiab, tus niag mas lwj tsis lwj li ho ntsej muag mas ntxeev leem los mus xwb. Thaum no ces khiav pib pub pib pub pib pub pub tib tug me mas tsam rhib ho khaub ncaws tsis yog khaub ncaws hluas nkauj li, cov niag khaub ncaws tuag lawm xwb no. Ntsia pib pub pib pub pub dhau plaws tsw lwj ntxiag xwb mas xyov dhau rau nrad mas nws ua li cas nrad mas tsis paub li. Ces Nuj Txeeg tuam phov ntws los mus txog ntua tsev, ces thaj tsam li ntawm 3 moos rau 4 moos xwb, nkag nplho rau hauv tsev xwb ces ib ce ces ntaug nphov li lawm ntag, ntog nrov poog ntawm tag ces niam thiab txiv tias ua cas me tub, es hnub no koj mus los txog qeej ne, koj muaj qeej dua twg lawm ua cas koj tsis nqa qeej, es koj yuav mus sab tag npaum li koj muaj xwm txheej dab tsi? Ces Nuj Txeeg ces thaum no ces looj los lawm lauj, lawv mam li ua neeb ntuj kaj tag kis ib hnub ib hmos Nuj Txeeg mam li hnov los tias lawv dab caum kuv. Txij kiag ntawd los xwb ces Nuj Txeeg nrauj ncua txoj me kev mus tshuab qeej xa tub xa ntxhais tos txais nkauj nyab nraug vauv lawm. Es zaj me dab neeg tsuas los mus xaus li no hais tias Nuj Txeeg thiab Nkauj See, Nuj Txeeg tham tau poj dab, muaj ntau tsav ntau yam kuj tsis paub hais tias thaum hais tus mloog saib zoo li cas, tab sis thaum kuv mloog uas tus piav rau kuv no mas kuv ntshai kawg kiag li. Thiab thaum kuv hais no los kuv haj yam ntshai tshaj thaum muab piav rau kuv thiab, es nej cov mloog tsis paub hais tias puas txaus rhiab li cas los kuj xij, li cas los kuj zam txim pub rau kuv thiab, zam txim pub rau tus muab tuaj thiab nawb mog. Ntau tsav ntau yam dab neeg, koj piav koj ib yam, kuv piav kuv ib yam, ib leeg piav ib yam ces pub ib lo lus, ho kuv tus tham los kuj tshuab ib lo lus thiab. Es txawm hais tias koj twb tau hnov zaj me dab neeg no dhau los mus lawm los tej zaum kuj yog muaj tus muab no muab rau tus tham thiab ho muab rau kuv tham, ces tej zaum peb sawv daws kuj tham ib zaj dab neeg xwb thiab. Es tej thaum kuv ho muab qee qhov qee lo tham poob lawm, tej thaum tam ceev rau lawm ces cia li ua plig ua plo cia li txais lo no mus rau lo tod. Lo no twb tham tsis tau tag mas kuv twb muab txais lo tod lawm ces ua rau lo ntawd twb tsis tau meej tseeb, nej twb mloog tsis tau nkag siab los kuv txawm sim muab lo tod coj los tham los rau kuj muaj thiab. Es txawm li cas los kuj zoo, zoo siab tuaj ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus uas nej los mus txhawb nqa kuv. Es peb los sib ntsib nyob rau lub sij hawm no ces kuv npaj tau ib zaj hais tias niam nkauj txhav qaib tuag dab los hem, yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Nyob li zaj no kuj yog ib zaj dab neeg dab thiab. Es coj caw yaum nej cov niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws siv lub sij hawm caij nyoog li ib nyuag pliag tom ntej no los koom mloog rau kuv, es seb nyob li zaj no kuv yuav tham txaus ntshai thiab khib siab npaum li cas, es cia peb sib cog soj qab taug lw mloog xws li no. Nyob rau zaj no kuj yog tham tuaj ntawm ib tug phooj ywg, nws kuj tham tias zaj no mas cuag li yuav rhuav peb cov kwv tij Hmoob uas txawj tshuab qeej los puas yog txawj rau sab kab tshoob kev kos kab ploj kev tuag, es lawv nyiam nyiam mus pab kwv pab tij pab neej pab tsav hais txog kev leg qav leg num, leg tej kev ploj kev tuag no. Es zaj no tsis yuav tham los mus cob thuam peb cov kwv tij Hmoob sawv daws na. Tiam sis ib kuag tej zaum tsuas muaj ib tug xwb, es cia peb sawv daws muab mloog mus, qhov twg tsim nyog hais tias peb twb ua lawm ces cia peb hloov, hos qhov twg peb tsis tau ua los peb txuag peb khaws peb lub meej mom kom zoo. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog uas dhau los ntawd ces nyob rau ntawm peb lub zos txawm muaj ib nkawm niam txiv. Ces nkawm niam txiv no nkawd sib sib hlub tag kev lauj, vim rau qhov tias tus leej txiv no yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, niam txiv tuag tso tseg puag thaum yau yau xwb es nrog tej txiv hlob txiv ntxawm nyob loj ces nws mam li los yuav tus niam tsev no. Ces tus txiv tsev no thaum nws ua neej nyob los puas yog nws txiv tseem ua neej nyob, ces nws txiv yeej qhia qhia nws tshuab qeej ces nws txawj tshuab qeej puag thaum me nyuam yaus los lawm na. Ces thaum nws pib nto hluas nraug xwb ces nws twb txawj tshuab qeej tuaj mus pab kwv pab tij, leg tej ntees ploj ntees tuag thiab nws twb txawj los mus rau sab kab ploj kev tuag no lawm. Ces thaum nws yuav tau nws tus poj niam no ces nws tus poj niam no kuj zoo zoo siab tag kev hais tias nws tus poj niam no tau ib tug txiv uas txawj kab tshoob kev kos kab li kev cai kawg nkaus ces nws tus poj niam yeej huab hwm nws thiab nws tus poj niam yeej hlub nws kawg nkaus. Ces tej thaum nws mus pab kwv pab tij tshuab qeej leg ntees ploj ntees tuag txog tsheej hnub peb hnub, es tus leej niam nyob hauv tsev, tus leej niam niaj hnub mus ua teb los tus leej niam yeej tsis nroo tsis yws ib suab ib los. Ces nws los txog los niaj hais zoo zoo rau nws leej tus niam hais tias, Koj niam, kuv mus pab pab kwv pab tij li no tau ntau hnub ntau hmo, kuv twb los pab tsis tau nej cov niam tub leg qav leg num hauv vaj hauv tsev ua liaj ua teb. Koj ua niam los koj siab loj thiab na, es yus pab pab luag los tej zaum luag pom yus lub txiaj lub ntsig lwm hnub yus thov txog luag, luag thiaj pab yus no. Ces tus leej niam thiaj tias, Koj txiv, txhob nyuaj siab, koj kav tsij siv lub sij hawm caij nyoog no mus pab luag thaum luag tseem saib yus muaj nqis thiab luag tseem xav cia kom yus pab luag ces cia yus mus pab luag thiaj muaj nqis. Es tsam nws hnub luag tsis cia siab rau yus lawm ces thaum no twb tsis zoo dab tsi lawm, kav tsij mus pab no. Ces tus leej niam los yeej hais zoo zoo tag kev li no rau tus leej txiv ces nkawd niam txiv yeej sib hlub heev lauj. Tus leej niam tej teb tej thaum twb ua tsis yeej nplej fab fab tag kev dob tsis yeej los nws yeej hais rau tus leej txiv tias, Koj txiv, koj yuav mus pab lawm koj kav tsij mus, kuv maj maj ces tej zaum kuv yuav mus pw nram teb, kuv yuav mus dob cov nplej thiab dob nroj nplej lawm na, es koj kav tsij mus pab lawv no. Ces tus leej niam nws yeej mus pw nws nram teb, coj cov me nyuam mus pw nram teb. Ces sawv daws pom sawv daws yeej tias, Yus niam ntxawm los tus nyab, ua cas nej txiv tsis tuaj pab nej, nej yuav tuaj pw nram teb tib cov niam tub khaub hlab nyo thiab tib cov niam tub li nej xwb puas tau luag los tsis tau no los? Tus niam tsev no nws yeej teb zoo zoo rau lawv tias, Twb yog peb txiv tsis khoom peb txiv khwv khwv ces kav liam, peb txiv tseem mus pab kwv pab tij, yog lwm hnub kwv tij ho pom tias peb txom nyem, lawv ho xav muab rau peb noj los los muab, ho tsis pom no los tsis ua cas, tsuas pab tau kwv tau tij, yus pab niam txiv tub ces xij peem tsis ua cas no. Ces tus leej niam yeej teb zoo zoo tag kev li no rau sawv daws xwb ces sawv daws yeej pom ces sawv daws yeej ntshai tias, Tus tub los yog tias tus txiv ntxawm no mas nws muaj hmoo kawg nkaus, nws tau ib tug niam tsev txawm yus yuav mus pab kwv pab tij txog tsheej ob peb hnub tsis tau los mus pab leg qav leg num los yeej tsis cem tsis ywm li, yeej zoo zoo siab li no xwb, ua cas lawv txawj coj thiab txawj sib hlub ua luaj no mas cov neeg ntshaw ntshaw tag kev li na. Ces tus leej txiv no ces nws tuaj mus ces tej thaum cov nyob deb deb los yeej hu nws mus, tej cov nyob ze los yeej hu nws mus li thiab. Ces muaj ib zaug lauj, ces lawv tuaj thaum no ces lawv tuaj mus muaj ib tug niam tais tuag no na. Tus niam tais no tuag ces lwj lwj tag kev ces tus txiv qeej mas lawv kuj thov ib tug hauv zos lawm, ho tus txiv tsev no ces tsuas tus txiv qeej xam hoo xwb no ces tuaj txog ces lawv tus txiv qeej uas lawv thov tsis kam tshuab qeej rau qhov lwj kav dhau lawm lauj. Ces lawv kom tus txiv tsev no tshuab qeej ces tus txiv tsev no tias, Ab, nej tus neeg lwj kav heev lawm, thiab nej tus neeg lwj ces tsw phem dhau heev ces peb yeej tshuab tsis tau thiab, nej tsis xav li cas no ces nej los mus muab txav kom deb zog peb tshuab, muab tus neeg tso puag pem ho lub nruas thiab qeej ces peb tshuab nram rooj tag no no xwb no na. Ces nws tshuab los nyob rau nram no los yeej tsw thiab lauj. Ces thaum tus txiv tsev no tshuab tuaj nta tus tuag no ces tag nrho ces hmo lawv kwv mus faus ntawd, ces lawv txawm los tham ib nyuag rooj mov noj haus cawv dog dig ua kev zoo siab ces sawv daws kuj tau dej tau cawv ces sawv daws txawm qhuas tias, Ub, tus txiv tsev no mas zoo tiag tiag thiab pab neeg tiag tiag li lauj. Muaj peev xwm tias tus neeg no twb tuag lwj kav dhis li no los nws yeej tshuab qeej, Ho tus txiv qeej peb thov tuaj ces tso tes plaub yeej tsis kam tshuab li lawm no ces tus txiv qeej ntawd tab tom tuaj txog ntawd ces nws thiaj hnov lawv tham ces nws thiaj li npau taws. Ces nws thiaj li hais rau lawv tias, nej niam tsis pom kuv kev zoo kiag puas yog? Kuv twb pab nej tau ntau npaum li no lawm na, ua cas tus kwv tij no nyuam qhuav tuaj pab nej li no xwb nej ho yuav hais li koj no ces tus txiv tsev no txawm hais li no ces thaum no ces tus txiv tsev txawm, tus kwv tij ntawd hais li ntawd no na, ces tus txiv tsev no nws txawm los hais rau tias, phooj ywg, koj txhob hais li koj. Twb yog tias tej zaum koj ho tsis xis neej tej koj thiaj tshuab tsis tau koj thiaj mus lawv thiaj kom kuv los tshuab pab xwb es tsis ua cas. Tej hauj lwm no ces peb tej neeg hauj lwm xwb es kuv twb leg qav leg num tag lawm ces txhob nyuaj siab no ces tus kwv tij Hmoob ntawd txawm muab tus txiv tsev no tib thawb thiab rho tib nrig pob muag tias, koj tus ntsej muag ntawm koj txooj kum txawj npaum li cas, tshuab qeej xwb ces koj thiab kuv ces nyaj ib yam xwb, ua cas koj yuav muaj plhus ua luaj? Koj xav tias lawv qhuas koj hnub no ces yuav qhuas mus tag ib txhis no puas yog? No ces tus kwv tij ntawd txawm muab tus txiv tsev no ntaus lauj, ces tus txiv tsev no txawm raug lub pob muag ces dooj tag ces lawv thiaj cheem cheem ces tob hnub nws los txog tsev ces nws tus niam tsev no hais tias, koj txiv, ua cas koj mus tshuab qeej zaum no los koj lub ntsej muag koj yuav dooj tag thiab yuav o cuag koj xwb, yog koj mus nrog leej twg sib nrig sib ntaus, nej qaug dej qaug cawv sib nrig sib ntaus los yog ua cas no ces tus niam tsev nug li no ces tus txiv tsev no thiaj tias, koj niam, twb tsis yog li ntawd, twb yog hais tias kuv mus tshuab qeej rau lawv, kuv tus phooj ywg wb tshuab qeej ua ke ntawd nws txaus siab, nws cia li ntaus kuv xwb. Lawv hais ub hais no cia li ntaus kuv xwb tiam sis tsis ua cas no na. Ces tus leej niam hlub hlub tag kev lauj, tus niam tsev tias, koj txiv, ua cas koj twb mus pab pab lawv, koj twb mus haus dej haus cawv pab lawv leg qav leg num leg ntees plaub ntees tuag tiav tag lawv tseem ua li no rau koj thiab. Yog lawv ua no ces kuv tsis pub koj mus lawm no ces tus leej txiv tias, koj niam, twb yog luag saib yus muaj nuj nqis dhau lawm, es luag thiaj muab kuv ntaus xwb os, koj txhob nyuaj siab. Tej no xwb ces yeej yuav tsis muaj dab tsi no ces tus leej niam hlub hlub tus leej txiv tag kev ces tus leej niam yeej tias, koj txiv, yog xav txog tej lawv muab koj ntaus li no xwb ces kuv yeej yuav tsis pub koj mus nrog lawv tshuab qeej leg qav leg num li no ntxiv lawm. Ua cas lawv yuav siab phem ua luaj, lawv txooj kum ua li no rau koj, lawv siab phem tag npaum li no koj txiv no ces tus leej niam chim chim tag kev ces tus leej niam yeej tsis xav pub tus leej txiv mus tshuab qeej hlo li lawm no na. Ces twb ntev ntev tom qab no ces rov qab muaj ib tug ntxhais, tus ntxhais no ces lawv muab zij mus txog rau peb tag kis ces nws tsis nyiam lawv li lauj. Mus txog ces niam thiab txiv tsis nyiam tus ntxhais thiab tus ntxhais tsis paub nyob ces tsis pom qab yuav hais li cas thiab ces ua ces tus ntxhais txawm cia li chim siab ces tus ntxhais dai tuag. Ces lawv kom tus leej txiv no rov qab mus tshuab qeej rau tus ntxhais no ces tus leej niam no, tus niam tsev no txawm hais tias, Ub, kuv tsis xav pub kuv tus txiv tsev mus pab sawv daws lawm, vim rau qhov zoo li mus pab sawv daws los twb tsis muaj nuj nqis dab tsi thiab tej thaum cov saib tau yus ces kuj saib, cov saib tsis tau ces ib txhia txawm raug nrig raug ntaus li no thiab ces kuv tsis xav pub mus no ces lawv tuaj thov thov ces tus txiv tsev thiaj rau tus niam tsev tias, Koj niam txhob nyuaj siab, tej nyuag no ces tej ib vuag dua xwb, tej ib tug kuj tsis thooj ib tug, koj txhob nyuaj siab, kuv mus kuv mam li ceev faj thiab zoo saib kuv tus kheej, tsis pub kom tshwm sim tej teeb meem zoo li no ntxiv lawm no ces tus niam tsev thiaj li tias, Ua li los mas koj txiv, yog li cas los koj yuav mus no ces cia kuv mam li tso koj mus, tiam sis mas koj mus no ces xyuam xim na, qaug dej qaug cawv ces yus tsis txhob mus nrog luag tej sib cav sib ceg sib nrig sib ntaus lawm, es yus qaug dej qaug cawv los ces nyob twj ywm xwb no ces tus txiv tsev thiaj tias, Ua li los mas koj niam. Ces tus niam tsev yeej hais ntxiv rau tus txiv tsev tias, Koj txiv, mus ces ua li no na, yus txom txom nyem yus twb tsis muaj kwv tsis muaj tij, txhob mus thab plaub thab ntug tsam tsis muaj kwv tij nrog yus tham plaub. Es mus pab luag tej no ces koj txhob nyuaj siab tom vaj tom tsev na, hauj lwm qav num dab tsi ntau los kuv mam leg, koj kav tsij mus pab luag tej leg qav leg num mog. Es tej qav tej num tsis tiav ces koj tsis txhob los tsev tsam luag saib tsis taus yus, luag hais tias ua cas yus mus nrog luag ua hauj lwm tsis tiav. Kav tsij ua kom tiav tiav, tshuab qeej kom tag tag, hnub twg faus tuag ces yuav los tsev koj mam los no ces tus niam tsev yeej hais zoo zoo li no rau tus txiv tsev no na. Ces tus txiv tsev no nws txawm tuaj tshuab qeej lauj, nws tuaj tshuab ces nws txawj txawj tshuab qeej tag kev nyob rau txheej thaum ntawd mas yog leej twg txawj txawj tshuab qeej no ces hluas nkauj nyiam nyiam tag kev, leej twg txawj tshuab qeej thiab leej twg txawj hais kwv txhiaj tej paj ntsha lus taum tej no ces cov hluas nkauj nyiam nyiam tag kev li no na. Ces thaum tus txiv tsev tuaj mus zaum no lauj, ces lawv tuaj mus pom tuag ces muaj ob peb tug poj nrauj poj ntsuam lawv tuaj ces lawv nyiam nyiam tus txiv tsev no ces lawv kuj los ce cawv rau tus txiv tsev no haus thiab qhuas qhuas nws ces tus txiv tsev no zoo nkaus li txawm cia li qaug quav rau lawv ces lawv nyob tau peb hnub ntawd ces lawv txawm pheej los thab thiab pheej los qhuas pheej ce cawv ib sim ce cawv rau tus txiv tsev ib lwm. Hmoob thaum ub mas lawv txawv txheej niam no poj niam txiv neej los lawv yeej muaj cai hliv cawv thiab tej thaum lawv muaj ib qho zoo li no ces lawv rub mus zaum ua ke sib tham ces ntshe tus txiv tsev no txawm cia li muaj siab rau cov niag niam tuaj mus pom tuag ntawd lauj. Ces tus txiv tsev txawm tham tau ib tug niag poj ntsuam. Tus poj ntsuam no kuj li yog ib tug zoo nkauj thiab zoo nkauj dog dig thiab, ces kuj yog ib tug uas tseem hluas, ntxhias ntsej muag tseem tshiab khiv, muaj ib tug me nyuam xwb no na. Ces tus txiv tsev no txawm cia li nyiam nyiam tag kev lauj, ces nws tshuab qeej los zaum no ces nws los pab niam tub no ua teb li ob peb hnub ces nws txawm hais tias, Koj niam, es tej zaum kuv teem Hmoob ua tau ib rab qeej nyob rau puag tim zos Xyoob Iab tias kuv yuav mus tshuab rab qeej tid saib puas zoo, yog zoo sim, kuv sim yog zoo no ces tej zaum kuv yuav yuav koj nyob na. Kav tsij coj cov me nyuam ua liaj ua teb, kuv mus ib hnub kuv los no. Ces tus leej niam kuj hais zoo zoo tias, Ua li mas koj txiv, tiam sis wb twb tsis muaj nyuj lawm yuav ua cas, wb twb tsis muaj nyiaj lawm yuav ua cas? Tus leej txiv tias, Tsis nyuaj koj niam, tseem tshuav tej nyuj ces yog tias mus yuav nyiaj tsis txaus ces mam li muab nyuj muag no los. Tus leej niam yeej tias, Ua li los mas koj txiv, tsuas koj nyiam lawm ces kuv mam li ua muab tus maum nyuj muag saib puas tau me me nyiaj ntxiv rau koj yuav rab qeej rau koj kav tsij mus saib no ces tus txiv tsev ua txoj dag tuaj mus saib qeej ces nws txawm tuaj tham tus poj ntsuam no lauj. Tuaj tham tau muaj li tsib rau hnub ces tus leej niam yeej tsis paub ces lawv pab niam txiv tub nkawd mas muaj ob tug me nyuam ces nrog rawv tus leej niam ces ua teb pw rawv nram teb ua dab ua tsov luag xwb lauj. Ces tus leej txiv yeej tsis quav ntsej lawv ces nws txawm tuaj tham tau tus hluas nkauj no ces tus hluas nkauj no hais zoo zoo rau nws thiab tus hluas nkauj no kuj cia nws nrog tus poj ntsuam hluas nkauj no pw ces tus txiv tsev no txawm cia li hloov siab rau tus niam tsev ntawd ces txawm cia li tsis hlub zuj zus lauj. Ces los txog tsev nyob ib hnub ces pheej rov qab tuaj ces pheej dag ub dag no tias tuaj pab tus ub tus no ces ua tom qab no ces lawv mam li paub tias ub, lawv tus kwv tij los tus txiv tsev uas lawv cia cia siab ntawd ces nws niaj hnub tuaj mus tham hluas nkauj xwb lauj. Lawv pom tuaj mus tham hluas nkauj tuaj nrog hluas nkauj nyob nrog niag poj ntsuam ntawd nyob ces lawv thiaj li los mus hais rau tus niam tsev no hais tias, Ua cas ntu no koj tus txiv tsev ua li cas lawm, koj tus txiv tsev tsis pab nej cov niam tub ua teb li? Yeej pom koj tus txiv tsev nyob rau puag tim ib lub zos puag tid nkaus xwb, yog nej tsis mus nyob tid lawm los yog ua cas no? Ces tus niam tsev no thiaj tias, Ab, es kuv tus txiv tsev twb hais tias nws mus pab lawv leg qav leg num ntees plaub ntees tuag no ne, es nej ho pom nyob qhov twg? Ib txhia thiaj li hais rau nws tias, Ub, nws yog mus leg qav leg num pab ntees plaub ntees tuag qhov twg? Nws ces zoo nkaus li mus tham hluas nkauj lawm sub na. Peb twb pom nws mus tham hluas nkauj rau puag tim lawv zos tid mas nws tham raws ib tug poj ntsuam, mas tus poj ntsuam ntawd tej zaum tseem hluas zog koj thiab tseem ib nyuag zoo nkauj zog koj xwb, tiam sis tsis paub tias seb siab ntsws puas zoo yam li koj lawm no. Ces tus leej niam hnov li no ces tus leej niam chim chim siab lauj, nws txawm hais rau nws ob tug me nyuam tias, Me nab, ua cas koj iv kuv twb hlub hlub koj iv tshaj plaws, nws tseem hais li no thiab, yog koj iv dag los tiag koj iv ho mus ua li no no ces tus leej niam chim chim tag kev ces tau ob hnub tom qab tus txiv tsev los txog ces tus leej niam thiaj nug tias, Koj txiv, yog koj mus dab tsi tiag ntu no koj pheej mus tuab ntws xwb, es koj mus zoo los mus phem, koj mus pab kwv pab tij los yog koj mus pab leej twg lawm ua cas koj mus heev ua luaj no? Ces tus txiv tsev kuj tias, Koj niam, twb yog tias kuv mus pab kwv tij xwb, es pab lub tsev dhau lub tsev ces haus dej haus cawv tej thaum nyob ib hnub ces ho muaj hauj lwm ces ho tau mus pab sawv daws xwb os no. Ces tus txiv tsev txawm hais li ntawd no na. Ces tus niam tsev hais rau tus txiv tsev tias, Koj txiv, kuv sim nug koj ib los zoo saib yog ua cas puas yuav muaj li koj hais. Kuv tsis tau pom ntawm kuv qhov muag thiab kuv tsis tau hnov ntawm kuv pob ntseg, hnov pom luag tej thiab hnov luag tej hais xwb, tsis paub tias muaj tseeb los tsis muaj. Luag tej hais tias twb tsis yog koj mus tshuab qeej es koj mus no ces nim yog koj mus tham hluas nkauj, koj mus ua plees ua yi lawm xwb, puas muaj tiag los tsis muaj no ces thaum tus niam tsev hais li no poob nthav ces tus txiv tsev tseem ua heev hlo tias, Ub, leej twg yuav mus li koj hais? Kuv mus no ces ham tsis mus pab kwv pab tij xwb es kuv niam muaj ib qho mus ua plees ua yi tom tej, kuv tsis mus pab kwv pab tij leg qav leg num xwb los as no ces tus leej niam thiaj tias, Koj txiv, kuv nug koj tiag tiag, kuv twb hlub koj tag npaum no, tej lub xyoo txwm nkaus no koj yeej tsis pab peb cov niam tub ua liaj ua teb, koj yeej tsis pab peb hlo li los kuv twb tsis xav li cas, kuv nim xav hais tias koj yog ib tug neeg koj txawj txawj, koj li kev cai luag tej hu koj mus pab pab luag tej, tej zaum koj tsis khoom xwb na, ua cas txog thaum kawg luag tej hais tias koj mus tsis zoo xwb, yog li cas tiag no ces tus leej niam tham tau tu tu siab tag kev lauj. Tus leej niam hais li no ces tus leej txiv tias, Koj niam txhob tu siab txhob nyuaj siab, tej zaum koj hnov luag tej hais pem toj nram tej xwb yeej tsis muaj tiag na, txhob nyuaj siab no ces tus leej niam tias, Koj txiv, tsuas koj hais tiag tiag xwb no ces tus leej txiv txawm dag tus leej niam tias, Kuv yeej hais tiag tiag xwb no na ces txawm dag li no. Ua cas tom qab ntawd tau muaj li ib lub hlis ntawd, ces lawv muaj ib tug niam tais laus laus tag kev ces tus niam tais ntawd hais tias tsis pom kev li no na. Ces nws nqhis nqhis ntsuag xyoob ces muaj ib tsob nyuag ntsuag xyoob los puas sis muaj ib tsob nyuag xyoob nram qab tsib taug ces hnub ntawd tus niam tais txawm pheej xuas xuas mus. Ces txog rau nrad nplua nplua ces tus niam tais txawm cia li npleej cov nplooj xyoob nplua nplua tias ces pob kub cov mus tsoo pob zeb ces tus niam tais ntawd tuag. Mas tus niam tais no ces nyob rau puag tim tus txiv tsev ntawd tus hluas nkauj lawv lub zos ntag no na. Ces lawv tuaj thov kom tus kwv tij los puas yog tus txiv tsev tus leej txiv no mus tshuab qeej rau lawv no ces tus leej niam yeej tsis xav tso mus li vim rau qhov tias hnov tias nws mus ua si rau puag tid tej zaum tham tau hluas nkauj no ces lawv tuaj thov thov cuaj thov kaum tias tsis muaj leej twg li lauj, thiab thaum niam nyob ces niam yeej hais tseg cia kiag hais tias koj yuav tsum mus xwb, peb tuaj tos kom tau koj mus, peb tos tsis tau koj mus ces niam yeej yuav tsis zoo siab no, koj yuav tsum mus pab peb xwb na no ces tus niam tsev hais li, lawv hais li no ces tus niam tsev tsis pom qab hais li cas lauj. Ces tus txiv tsev tias koj niam txhob nyuaj siab, lawv hais li no ces cia kuv mus pab lawv rau neb cov niam tub, koj tsij rov qab mus nram teb no ces tus niam tsev yeej nyuaj siab twj ywm tias ab yog mus tid thiab twb hnov lawv tham tham li ntawd tsam ib me pliag muaj li lawv hais ces nws mus nws ho yuav mus ua dog ua dig tsam luag tej ho yuav hais nws thiab. Ces kuv ua ib tug niam tsev los kuv yuav txaj muag thiab yuav ua cas lauj no ces nws nyuaj siab kawg. Ces tus txiv tsev no nws thiaj li tuaj mus pab lawv leg qav leg num tiav ces nws yeej tsis los tsev ces nws txawm mus tham tus poj ntsuam no ces tham tham lauj ces nws txawm nyiam nyiam tas kev ces nws yuav yuav xwb lauj. Es tus poj ntsuam no ces koj yuav yuav koj mas kom koj tus poj niam kam kam rau koj mam tuaj yuav, yog tsis li ntawd no ces koj muab koj tus poj niam nrauj no ces tus niam tsev txawm hais li no, tus niag poj ntsuam txawm hais li no ces tus txiv tsev no los txog tsev ces nws txawm cia li pib ua phem rau lawv pab niam txiv tub ces nws yeej tsis pab lawv ces los txog ces yeej pw xwb. Tus leej niam tias koj txiv sab sab koj los ua cas, yog sab sab es koj pw ib me chim zoj koj nquag tom twg ces koj los pab peb ua teb no ces pw pw txaus los yeej tsis pab li thiab. Tus leej niam npau npau taws, tus leej niam koj txiv, ua cas koj yeej tsis pab peb ua noj ua haus li, yog ua cas rau koj lawm no ces tus leej txiv tsis nrog lawv tham li lauj. Tau hnub rau tom qab ces tus leej txiv txawm hais rau tus leej niam hais tias koj niam, ua niam txiv txij nkawm los tau ib nyuag ntu no ces zoo nkaus li kuv lub siab lub ntsws cia li tsis npuab koj li lawm. Es tej zaum kuv yuav mus yuav ib tug niam yau los nrog kuv nyob xwb es kuv thiaj li kaj siab. Ces tus leej niam tias koj txiv, ua cas tsam no koj ho hais li koj tuaj lawm thiab? Koj yeej paub zoo los sav hais tias kuv lub neej kuv tsuas hlub koj tib leeg xwb, koj thiaj yog peb txiv, es koj thiaj yog tus neeg zoo, ua cas tsam no koj hais li koj no ces tus leej txiv tias koj niam, tej ko es koj yeej muaj tseeb kawg tiam sis mas tam sim no kuv tham tau ib tug poj ntsuam, kuv nyiam nws dhau heev lawm kuv yeej nyob tsis taus li lawm. Kuv yeej yuav tsum yuav kom tau nws los nrog kuv nyob xwb xwb li na. Es koj hais qhia rau koj ua niam tias tej zaum kuv yeej yuav xwb ces tus leej niam uas yog tus txiv niam tsev no tsis kam li lauj. Tus niam tsev tias koj txiv, txawm kuv yuav hlub koj npaum li twg thiab kuv yuav tshua koj npaum li cas los yog koj yuav niam yau ces kuv hais kiag tias kuv yeej tsis kam na. Yog hais tias koj yuav niam yau hnub twg ces kuv tuag hnub ntawd xwb. Koj puas paub hais tias kuv hlub koj npaum li cas? Kuv hwm koj zoo yam lub qe na, kuv khwv rau koj noj zoo ib yam li koj yog kuv tus me nyuam, kuv hlub thiab kuv tshua koj npaum li no, es koj tseem tsis pom kuv txoj kev zoo li los? Hnub no kuv los khwv khwv rau koj tes taw tuag tag, thiab kuv los khwv khwv rau koj dub tag, kaub yuag puas tas, ces nqaij daim tawv puas ntsoog tag, ces koj pom kuv txoj kev phem es koj yuav ua phem rau kuv no los no ces tus leej txiv tias koj niam, tej koj tsis hais lawm. Qhov yuav hais ces hais seb koj yuav kom kuv yuav niam yau hnub twg xwb, thiab koj cia li npaj rau kuv xwb no ces tus leej niam chim chim lauj. Tus leej niam tias koj txiv, yog li cas los koj yuav yuav niam yau xwb ces kuv yeej yuav tuag na. Ua cas koj yuav siab phem ua luaj, koj puas paub tias lub neej niam hlob niam yau nyob nyuaj siab npaum li cas no ces tus leej txiv tias koj yuav tuag los koj tuag koj. Ces tus leej txiv xav tias tej zaum tus leej niam no tsuas lam dag xwb, hais tau ua tsis tau ces tus leej txiv hais rau hais tias li cas los kuv yeej yuav coj los xwb no ces tus leej niam tias coj los, yog koj coj los hnub twg ces kuv tuag rau koj pam xwb kom koj lub neej pluag mus xwb ntag. Ua cas koj yuav siab phem ua luaj, koj puas paub hais tias koj mus lawm tsheej niag tog hli, koj mus lawm tsheej ob peb hnub, peb cov niam tub nco koj npaum li cas, thiab peb cov niam tub tshua txog koj npaum li cas, peb yeej tsis khuv tias yuav ib tug tua ib tug qaib noj ua ntej uas koj tsis tau los. Ua ntej peb yuav tua ib tug qaib noj mas yuav tsum pom koj los peb mam tua, thiab koj nrog peb nyob peb thiaj tua xwb, hlub koj npaum no ces koj yuav siab phem ua luaj no ces tus txiv tsev npau npau taws ces nws txawm khiav tuaj nrog nws tus poj ntsuam nyob lauj. Nyob nyob tau muaj ib lub hli ces tus niam tsev tuaj thov thov tias koj txiv, li cas los thov koj rov qab mus hlub peb cov niam txiv tub, koj rov qab mus nrog peb nyob es khwv rau peb noj peb hnav thiab mus nrog kuv sib pab tu ib cov me nyuam kom loj. Koj li no tsam ib cov me nyuam loj tuaj tsis muaj leej twg hlub, ib cov me nyuam txom txom nyem tsis muaj leej twg khwv rau noj rau haus, thov koj rov qab mus mog no los tus leej txiv tsis kam li lauj. Tus leej txiv tias niag maum dev, ua cas koj tsis muaj pob ntseg, koj lub qhov ntsej ntawm koj yog tias pob ntseg ntau ces los kuv xuas rooj npuj kom nws tshab plaws sab tod kom koj hnov lus thiab. Kuv twb hais rau koj tias kuv thiab koj wb ces tag li ntawd lawm no ne, ua cas koj tseem ua li koj thiab no ces tus leej txiv tsev txawm rho tib nco taw ces tus niam tsev chim chim siab ces nws txawm tu tu siab heev lauj. Ces nws los txog tsev ces nws los hais rau kwv rau tij tias cov kwv tij, nej tsis yog wb kwv tij kiag ntawm ko taw los thov nej pab hais kuv tus txiv thiab. Es kuv yeej tsis xav mus lub neej tom ntej zoo tsis tshaj niam nkauj txav qaib nraug txav noog lawm. Yog tias hnub twg kuv tus txiv coj niam yau los ces xyov kuv ua cas ua neeg, thov nej pab kuv hais thiab no ces tus niam tsev tuaj hais cov kwv cov tij ces cov kwv tij tuaj hais tus txiv tsev los tus leej txiv no tus leej txiv tsis kam li lauj, hais rau lawv hais tias lub neej no tsis yog nej lub, lub neej no kuv lub xwb. Ces hnub no kuv yuav yuav lawm ces kuv yeej yuav yuav xwb, ces nej tsis txhob los mus hais kuv no na. Ces tau ib nyuag ntus tom qab ces tus leej txiv txawm txiav txim siab yuav tus poj nrauj no los txog tsev ces tus leej niam quaj quaj tas kev tau peb hnub. Tus leej niam hais zoo zoo rau tus poj ntsuam no hais tias, tus me viv ncaus, koj xav li cas koj ho los txeeb kuv tus txiv, koj ho los txeeb lub neej? Kuv tus txiv thiab kuv wb yeej ib txwm tsis muaj lus sib cav sib ceg, kuv hlub hlub nws heev. Txhua yam no yog kuv ua txhaum rau tej me nyuam xwb, es ua cas koj siab phem ua luaj koj los mus yuav kuv tus txiv, koj los mus ua li koj no ces tus poj nrauj los tus niam yau no hais tias, koj tus txiv yeej nyiam nyiam kuv ces nws tuaj tos kuv, kuv twb tsis kam yuav los nws yuav kom kuv los xwb xwb li ces kuv thiaj los lawm. Ces tus niam loj los yog tus leej niam no tu tu siab lauj, ces nws hais rau tus leej txiv tias, koj txiv, ib hnub twg tsis pom kuv lawm ces yog kuv tuag lawm koj thiab kuv yog niam nkauj txav qab nraug txav noog thiaj zoo xwb, es koj yuav tus tshiab los ces ua neej nyuaj nyuaj yuav ua cas no ces tus leej txiv tias, koj niam, koj nyob tsis tau kawg koj tawm xwb no los tus leej niam tias kuv tsis tawm, vim koj thiab kuv wb yog nkauj txav qab nraug txav noog, wb muaj ib pab me nyuam, yog kuv tawm thiab pab me nyuam no yuav ua ntsuag nrog leej twg no ces tus niam tsev no tu tu siab lauj. Tau peb hnub ces tus niam tsev no chim chim siab nws thiaj li nqa tau ib txoj hlua nyuj qub qub ces hmo ntawm noj hmo tag nrho xwb ces nws hnav ib ce zam tshiab tshiab tag kev ho, sev ces yeej khi zoo zoo ho, nws hnav tshiab tshiab tu ib lub zam ces tus leej txiv txawm nug tias, koj niam twb tsaus ntuj li no lawm koj tseem yuav mus dab tsi koj hnav sev cuag koj? Tus leej niam tias, ab koj txiv, kuv nim xav tias khwv ntev niaj ntau xyoo ces muab cev tshiab coj los sim hnav seb puas zoo, yog hais tias zoo thiaj xav khwv, yog tias hnav tsis zoo lawm ces kuv twb tsis xav khwv lawm no ces tus leej txiv txawm tias ua cas yuav mus xuab thiab yuav hais lus xu siab tag npaum no ces niag leej txiv thiab tus niag niam yau nkawd txawm cia li mus pw ces tus niam tsev tus niam loj no ces chim siab lauj, ces niam loj txawm nqa txoj nyuag hlua ces mus dai tuag nram qab tsib taug. Ces nws nqa nws lub pob nyuag nyiaj uas nws khwv tau thiab nws hnav cev khaub ncaws nws yuav tau tshiab tshiab ces mus dai tuag nram qab tsib taug. Ces ib hmo ntawd ces nkawd ob niag niam txiv thab quav ntsej li. Tag kis sawv ntxov ces niag leej niam txawm, niag niam yau sawv los txog, niag niam yau txawm mus nqa taws los rauv taws twb ua mov ncu ces ua cas hnov zej zog hais zom zaws tias, niam, leej twg tuag ntawd, twb dai tuag cas twb tuag los no ces neeg zej zog twb tuaj saib nroo ntws ces niag niam yau mus xauj ces lawv tias ua cas leej twg tuag no no ces niag niam yau txawm tias, ab, yog leej twg ho tuaj tuag ntawm tej qab vaj tsib taug li no na. Lawv mam los xauj ze ze tias, niam, twb yog neb tus niam loj, ua cas neb tus niam loj tuaj tuag rau ntawm no neb tsis paub li os lawv. Ces mam li tsa tus leej txiv sawv los txog ces tus niam tsev tus leej niam tus niam loj no twb tuag tib tug ntsej muag ntsuab tag twb txhav lawm lauj, twb ib hmo ces twb txhav lawm ces nws yeej hnav khaub ncaws tshiab tshiab, hnav ib cev sev ces zam tshiab tshiab tib si tag lawm ces lawv cia li hais tias, ub, zoo li no lawm ces coj mus pam na. Nws yeej hnav nws cev khaub ncaws tshiab tshiab lawm ces cia nws hnav nws cev no xwb no ces lawv muab tus leej txiv los tus txiv tsev no ces cem tag. Lawv hais rau tus txiv tsev no tias, cas koj yuav siab phem ua luaj, koj yuav niam yau los tsam no koj tus niam tsev no tuag lawm yuav cas? Tus txiv tsev nws quaj peb nyuag suab xwb, niam yau ces thab quaj li, ces txawm los ua dab ua qhua tag rau niag niam loj no lauj. Yog li ntawd tom qab muab ua paug ua xau tag, muab coj los pam coj mus faus lub ntxa ib pawg av tag twb tau muaj li ib lub hlis lawm. Ua cas nyob rau ib hmo ntawd tus niag niam tsev niag niam yau no txawm los ua hmo ces nws txawm tias leej txiv tias, koj txiv, tsis muaj dab tsi noj li, hmo no koj puas npaj tau dab tsi rau wb noj hmo es kuv haus tau lauj kaub mov tsis muaj zaub. Tus leej txiv tias, koj niam, mus los nram lub qab vaj nrad thaum niam loj tsob av tshuaj nrad na, niam loj cov zaub nyob rau nrad, niam loj tsob kav ywm loj loj, koj muab niam loj tsob kav ywm ntawd txiav los rau wb, koj txhob xuas riam txiav na. Mas cov kav ywm no mas raws li qhov kuv paub nej ib tsoom mloog sawv daws nej ib txhia tej zaum nej yeej noj noj ces nej yeej paub lawm. Cov kav ywm no yog koj mus xuas riam los xuas dab tsi txiav ces noj me ntsis tom qhov ncauj, yog koj xuas tes de los koj xuas pas hlais tej xwb no ces tsis ua cas no na. Ces yog li ntawd ces nws txawm hais li ntawd no ces tus niam yau ntawd txawm hais tias ua li los mas, niam yau txawm ncaj qha txog ntua rau nrad. Ua cas niam yau hlais tawv tawv tsis txawj tu li, ab, ua cas twb yog tsob nyuag kav ywm ntag. Niam yau hlais ua cas nkaus li co co, ces pheej xuas xuas niam yau taub hau no ces niam yau tig los xauj ntawm ib sab ntawd na, ntuj, ua cas pom niag dab niam loj ces sawv tib tug mas sev mas nreeg soj nreeg sawm rau ntawd ces nws txawm tuav rawv ib tug kav ywm ces nws txawm tias, niam yau, yuav noj ces kuv twb rho tau ntawm no coj mus noj no ces niag niam yau cev qwv tawg tho nram qab vaj tuaj. Niag leej txiv nyob pem no ces niag leej txiv tias koj niam yuav ua cas koj yuav mus qw nrov ua luaj? Niag leej niam kiv kiv tiab hle tas los tib tug hnav lub nyuag ris hauv qab. Quaj quaj leej txiv tias koj txiv, ua cas niam loj nyob rau nrad, niam loj sawv tib tug, puag tib tsuag zam sev nyob rau nrad xwb no ces niag leej txiv xav tias ntshe dag xwb, tam sim ntawd ces aub tos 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 ces leej txiv tsis tau luag. Niag leej txiv txawm tias koj niam lauj, zoo li no lawm ces kav tsij mus los hauv tsev lauj. Ces niag leej niam ntshai ntshai ces khaub ncaws poob tag li. Ua cas nkawd los mus txog ntua tsev cas noj mov tsuag tsuag ntxuag ntsev tas nrho xwb yuav mus pw no, pom niag niam yau lub niag ris npha ntawd yuj nraum zoov los rhuam taum rau ntawm ntug cub. Ces niag niam yau saib kiag, ub, koj txiv, lub niag ris yog kuv lub los sav no. Leej txiv tias puas yog mas? Nus, yog kuv lub ris puas tais, kuv khiav pog nrad los ua cas ho los nyob rau ntawm no, leej twg muab yuj los no ces niag niam yau ces ntshai ntshai tas kev lauj. Niag niam yau tias koj txiv lauj, hmo no ces peb tsis tau luag pw hauv tsev lawm, koj coj peb mus nrog hlob lawv pw xwb os no ces niag leej txiv tias koj niam, ua siab loj, nyaj tsis muaj dab tsi, kav tsij pw no xwb no ces niag leej txiv kom pab niag niam tub pw ntawd ces ntshai ntshai tas kev lauj, twb ntshai ntshai los tseem ntshai tau yam Hmoob hais pw pw txog ib tag hmo ntag no ua cas hnov niam loj tham lus luj loo luj loo luj loo thiab ntsaj ntsaj ntawm ntug phab ntsa ntawm qhov nyuag chaw rau daim tuag ntawd ces nws pheej ntsaj huj hwm huj hwm ntawd ces niag leej niam yau tsis tau luag li lauj. Niam yau ces tsis tau luag, niag leej txiv ces tseem ua qaj qoog nyo xwb, niag niam yau ntshai ntshai, tag kis sawv ntxov niam yau mob kiag tsis sawv li lauj, tib tug daj ntseg li xwb. Ces sawv tsis taus thiab qaug qaug zog tas kev, mov los tsis xav noj ces niag leej txiv thiaj tias, Ab, koj niam yog li koj no ces tej zaum ntshe koj poob plig tej lawm, ces kuv mam li mus nrhiav thaj neeb rau koj no. Ces thaum no ces nws thiaj li sawv ntxov ntxov ces tuaj mus tsawv thaj neeb ces tsawv tsis tau ces tus tsawv neeb ntawd thiaj tias, Ua no na, ib me tsav tsaus ntuj koj mam tuaj tsawv, koj tuaj tsawv es saib kuv tsawv puas tau ces mam ua ib thaj neeb mus kho koj tus niam tsev no ces tus leej txiv txawm tias, Ua li los mas. Tus leej txiv thiaj li rov qab los tsev lawm. Nyob hnub ntawd twb yuav tsaus ntuj kiag, hnub twb yuav hlauv qhov, tus leej txiv thiaj khiav rov qab mus txog rau puag tim lawv lub zos sab nraud ntawm tus txiv hlob nraud ces tus txiv hlob tsawv tsawv tau neeb tag ces tus txiv hlob tias, Ua no na, txiv neeb ces nyob hauv peb lub zos no xwb, koj mus tos ces tag kis koj yuav ua los kav tsij mus ua seb puas kaj siab li cas no ces tus txiv tsev txawm los tos tus txiv neeb ces thaum los txog ntawm tus txiv neeb ces tus txiv neeb txawm muab cawv rau ob tug haus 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 ces twb qaug qaug lauj. Ces tus txiv neeb txawm muab lub hnab neeb rau tus txiv tsev no ev los, tag kis sawv ntxov ntxov rau tus txiv tsev, tus txiv neeb mam tuaj ua no no na. Ces tus txiv tsev los tus leej txiv no nws txawm ev lub hnab neeb los ces tib tug qaug cawv ces los qaug pom qaug poog los txog rau puag tom lub kwj ha yuav los rau pem lawv lub zos no ua cas los txog rau ntawd ces qaug qaug cawv heev ces txawm los mus ntog rau ntawd. Ces thaum los ntog rau ntawd ces ua cas nws txawm xav zoj tias, Ab, sab dhau mus tsis taus thiab ces cia pw me chim zoj rau lauj, es kom ho zoo cawv me ntsis rau kuv mam mus tsev xij peem lauj. Ua cas nws txawm pw rau ntawd me pliag na sov so thaum nws nrab qaum tuaj ntag no lauj. Ces tus txiv tsev hnov los ua cas twb yuav pom kev, ua cas sov sov tom pob tw no ne. Mas ces tes xuas ces ua cas pom ib tug pw tom pob tw thiab npab yog leej twg ua cas ho pw tom pob tw li no. Ces mam li cev tes xuas xuas ces ua cas hlab se mas ntaug leev xwb ho, tib tug txias to xwb no na. Mam li tig kiag saib ces ua cas yog tus niam loj lauj. Tus niam loj ces nws txhais tes tuav rawv tus txiv tsev lub tw ris ces tus txiv tsev sawv, tus niam loj tias, Koj txiv, cas koj yuav ntshai kuv ua luaj, ntev ntev tas no kuv mam los ntsib koj ib zaug nrog kuv pw ib pliag. Ces tus leej txiv ces quaj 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 ces zoo qhov tias pom kev ntawd tab tom muaj ob tug kwv tij Hmoob mus yos hav zoov los txog rau ntawd ces ua cas yog nti pig poog pig poog pig poog rau ntawd ces ob tug kwv tij Hmoob tias, Kwv tij, yog ua cas rau koj es koj yuav ua cuag li no, puas yog koj vwm no? Ces tus kwv tij ntawd tus txiv tsev no tsa hlo suab quaj thov nkawd tias, Nkawd lauj, thov neb pab kuv lauj, neb pab coj kuv mus kom txog rau nram zos rau yuav los neb mam los lauj no ces nkawd tias, Yog ua cas rau koj no? Ces tus txiv tsev tias, Ub, twb yog hais tias kuv qaug qaug cawv kuv los pw rau ntawm no na, ua cas kuv niag poj niam qub txawm cia li los muab kuv xuas thiab los nrog kuv pw no mas ua rau kuv tsis tau luag li no. Ces nkawd thiaj tias, Ab, ua cas yuav tham tau txiv txaus ntseeg ua luaj? Wb nyiam nyiam yos hav zoov wb los lig lig thiab tej thaum sawv ntxov no los twb tsis pom muaj dab tsi ne no ces tus txiv tsev rau nkawd tias, Neb mas tej zaum yog neb ho kuv ces yog kuv, tej zaum kuv tus niam tsev los nrhiav kuv ntag no na. Ces tus niam tsev ntawd nws txawm pheej los ua li no ces hnub ntawd ces tuaj ua neeb lauj, ua neeb nqis ces tus txiv neeb thiaj tias, Ua no na, qhov koj tus niam tsev niam yau ua li no mas tej zaum koj tus niam loj txhob txwm los ua xwb. Niam loj hlub hlub koj, cas koj ua li no ces tej zaum niam loj txhob txwm los ua rau koj xwb, es tsis muaj dab tsi kuv muab tawm teem rau seb ho puas zoo. Ces hais txog li ntawm koj ces ua li no na, ntawm koj tus kheej los yuav tau muab koj hloov npe vim rau qhov koj lub niag qub pob ntoos ntawd nws pheej los nrhiav koj thiab txhob txwm los ua rau koj xwb no. Ces muab hloov npe tag tau muaj tsib rau hnub rau tom qab xwb ua cas hnov vaj tsev no nqaj to ces nkawd tus me nyuam txawm cia li cev tes ncuv rau puag tim qhov rooj txuas tias, Ub niam, ua tshaib tshaib plab muab ib qho kuv noj thiab, ub niam, ua tshaib tshaib plab muab ib qho kuv noj thiab no ces cev tes ncuv rau tim qhov rooj txuas. Nws leej txiv hnov, nws leej txiv xauj npaum li cas los tsis pom, nws leej txiv tias, Me tub, koj pheej hais koj niam koj niam ne, koj niam nyob qhov twg koj pheej hais li koj no? Tus tub tias, Ib, ua niam tias ua niam noj nqaij ua niam tsis pub ua noj li ib no. Ces tus me nyuam pheej quaj quaj cev tes ncuv ces tus leej txiv xauj npaum li cas los tsis pom, xauj npaum li cas tsis pom ces tus leej txiv txawm hais rau niag me nyuam tias, Ua cas koj yuav mus vwm dab ntub tag npaum li koj, puas yog koj sawv pw vwm los xwb no? Leej txiv txawm xuas nplawm rau tus me nyuam. Ces tus me nyuam quaj ntsia ntsoov tim qhov rooj txuas tias, Ua niam, thov pab ua, ua txiv muab ntau os no ces tus leej txiv tas zog muab nplawm ho tus me nyuam ces quaj ntsia ntsoov tid xwb ntag lauj. Ces leej txiv muab nplawm nplawm mej chim tsaus ntuj ntag lauj. Noj hmo tag ces ob tug me nyuam no ces tus leej niam loj ntawd tus me nyuam nws pw tsaug zog lawm, ho niag leej txiv ces nrog niag niam yau pw, cas ib me pliag ces cia li tsawv nkaus tus leej txiv txhais ko taw tib chua ces ntog nrov poog rau hauv av, nws poob kiag dab ntub ploj ntais. Ces niag leej txiv los txog tias, Koj niam, ua cas koj ua li no rau kuv no? Ces niag leej niam tias, Koj txiv, ua cas koj yuav siab phem tas npaum li, koj tsis hlub ob tug me nyuam no? Ces hais ib nyuag lo ntawd ces tus leej txiv cia li ua yog toog ces tuav npaum theeb ces qw ntuj qw teb qhib plho qhov rooj ces khiav ncig zos ib lwm ntag ces lawv tias, Ua cas yawg vwm lawm? Lawv ntes tau yawg ces yawg mam li hnov no. Lawv ntes tau ces lawv tias, Ua cas ua li no rau koj? Ces yawg tias, Xyov ua cas kuv cia li tuav npaum theeb khiav ncig zos xwb. Tiam sis ua ntej kuv yuav tuav npaum theeb no mas pom kuv niag niam loj los muab kuv cab ko taw luag poob hauv av. Ces lawv tias, Ne, txoj niag kev siab phem os. Yus tus niam loj hlub yus tas npaum es tsis ua zoo rau yus tus niam loj ho pheej ua phem phem li no rau yus tus niam loj ces niam loj thiaj li txhob txwm ua li no rau ntag los as. Koj tus niam loj hlub koj li hlub koj na. Koj puas paub tias txij thaum koj yuav koj tus niam yau no nyob, koj leej twg los yeej tuaj thov tsis tau koj mus ua txiv qeej txiv nruas li lawm. Ho thaum koj tus niam loj nyob, koj thov koj yuav mus 9 hnub 10 hmo los koj tus niam loj yeej tsis cheem li. Zaum no koj tus niam yau ces yeej tsis pub koj txav taw li ces ua li cas tus twg hlub koj dua no ces lawv txawm hais ntawd ces yawg txawm tias, Kuv xim thiab tu siab kawg, qhov yus tus me niam loj tau tag sim neej lawm. Yus yeej hlub hlub kawg tiam sis ib vuag dua xwb ces cia li ua li no lawm. Ces lawv cem cem yawg lauj, ces txij li thaum no los ces yawg tus niam yau los ces muab yawg khoo nruj nruj thiab tsis hlub yawg ob tug me nyuam li ces yawg mus tshuab qeej ib hnub ib hmo tej lawm los ob tug me nyuam ces yeej tau yoo ib hnub ib hmo tsis tau mov noj li thiab los txog ces qhia ces tus niam yau no muab ntaus ntaus muab nplaum nplaum tas kev lauj, ces tau muaj li ntawm peb plaub lub hlis rau tom qab ces yeej tsis tso plig rau yawg tus niam loj no ces ua cas muaj ib hmo tus niam loj txawm los hais rau hais tias, Koj txiv, ua cas koj tsis tso kev kuv mus thawj thiab thawj thw li, koj yuav ua li no koj puas paub hais tias kuv yeej tsis tau zoo mus thawj thiab thawj thw li, kuv lam nyob li no xwb no ces tus leej niam txawm hais li no los ua npau suav rau tus leej txiv, tus leej txiv tsis paub dab tsi li lauj. Tus leej txiv ces tsuas hnov ua npau suav li ntawd muaj ntau hmo ces muaj ib hmo ces tus leej niam txawm los mus phov tsev ntag no. Phov qhov rooj tag pag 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 no ces tus leej txiv txawm tias, Leej twg ne, ua cas yuav los mus phov tog vaj tog tsev li no? Tus leej txiv txawm tawm mus saib ua cas pom tib co khaub hlab liab khaub hlab ntsuab ces pov tib pawg rau ntawm lub niag qhov rooj tag ntawd. Tus leej txiv mam muab coj los saib saib, ab, ua cas cov khaub ncaws no yog kuv tus poj niam cov los sav, kuv tus poj niam cov thaum tuag ntawd kuv muab rau koj rau hnav no ces niam yau sawv los txog niam yau tias, Koj txiv, koj qhov muag txaij lawm los cas cov khaub ncaws no twb yog kuv cov xwb ne, ua cas koj hais li koj no ces niam yau niag tub tub nkeeg kwv noj kwv haus twb tsis muaj ib daim khaub ncaws tshiab zoo hnav ces niam yau txawm hais ntawd. Ces niam yau txawm muab cov khaub ncaws coj los hnav no, leej txiv cam tsis yeej, leej txiv tias, Koj niam, cov khaub ncaws no yeej yog niam loj cov thaum niam loj tuag kuv muab tu zam rau niam loj, niam loj hnav ntawd ntag ho. Niam yau cem cem tias, Ua cas koj yuav mus ruam luaj li, cov khaub ncaws no kuv cov na, niam yau, niam loj niam muab cov zoo li no. Ces niag niam yau ntawd txawm los muab cov khaub ncaws hnav no, muab cov khaub ncaws hnav tag kis nkawd tuaj mus ua teb. Niag niam yau mus ua teb rau pem luag teb, niag leej txiv nyob nram no, niag leej txiv saib saib, ab, ua cas niag pem yog niam loj ho tsis yog niam yau. Ces leej txiv cov cov tes tias, Koj niam, los nram no no. Niag niam yau tias, Koj txiv, koj tsis kwv hlau tuaj ua teb na. Qw qw ob peb suab, niag leej txiv saib na, ub, yog niag niam yau xwb, yog niam loj xwb, ua cas niag niam yau hnav khaub ncaws ntawd cia li ua niag niam loj lawm lauj no ces ntshe niag niam loj los ua rau no. Ces ua li ntawd tau ob peb hnub ces niag leej txiv kho kho siab ces niag niam yau ntawd thab ua plig thab ua neeb rau ces niag niam yau txawm cem cem niag leej txiv tias niag leej txiv phem phem li ntawd ces niag niam yau tsis kam ua neeb kho rau thiab no. Niag Leej txiv tias koj tsis kam los kav liam no ces leej txiv nyob nyob tau ib nyuag ntus ntawd ces niam yau pheej muab ces khaub ncaws hnav hnav, niam yau pheej ua npau suav phem tag kev thiab. Ces niag leej txiv thaub ua neeb kho niag niam yau thiab lauj, niag niam yau los tsis hlub niag leej txiv, leej txiv tsis hlub niam yau, yog ob niag thab sib hlub ces nyob nyob muaj ib hnub ces niag niam yau txawm los nram teb los lig lig na, los ntsib niag niam loj ntawm kev no los pw tib tug tav nqav ces niag niam yau pom dheev ces saib zoo zoo ua cas yog niag niam loj ces niam yau ntshai ces niam loj txawm qw ib nyuag suab tias niam yau, xa kuv cev khaub ncaws rau kuv no ha no ces niag niam yau cia li ntshai ces khiav rov qab los ces los ntov nyuag teeg roo taub hau ces ntshav sw laws ces kho kho tau peb hnub ces niag niam yau ntawd tsis zoo li lauj, cuaj neeb kaum tsav tsis zoo ces cia li tuag lawm no na. Ces tuag tag ces tus leej txiv nco nco tus leej niam ces tus leej txiv quaj quaj rau sawv daws tias, lub neej no ces yuav kuv xim yus tus me niam tsev zoo ua luaj li no ces lawv tuam thuam lawv hnyo hnyo tias txoj kev siab phem ua yus tus niam tsev tuag kiag no ces lawv hnyo hnyo yawg rau qhov phem xwb no na. Zaj no ces muab tham los xaus li no xwb, es txog thaum kawg ces yawg tus niam yau los kuj tuag lawm thiab, ho tus niam loj ces pheej ua dab los hem hem nkawd ces yawg tso plig tag ces thiaj li tsis ua dab hem nkawd lawm no na. Muab tham xaus tseg li no xwb, zoo siab rau nej txhua leej txhua tus tau los koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus no. Es peb mam li sib cog soj qab tau lwm mloog nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej thiab, sawv daws nyob zoo.